Maru bon dia! Eso, feliz djamars 28 di juli 2026. Awe te dia, un dia grandi sigur pa nos tur. Eh? Awe pa bisa mane un tiki winter. Un tiki... Pa bisa mane winter vibes. Caminda nos ta den zomer, awe bai winter no. Nos ta saliendo di zomer, nos ta drentando... Ah ya, asina Den pa herfst cambiar. tampoco. Ok, ok, ok. Bo cuminsa prepara pa Sí. herfst. Oh, Cuminsa ya. prepara caba. Ok, comprendibel. Anto con ta sinti? Dushi! How bai? Bon? Asha dushi mes. Chichiribué. Asina cantica yama? Si, e cancion aki yama. Produccion yama. Ok. Si. Toch? Ata hoy ta putra toch. Chichiribué. Eh, Asina, asina la bisa, la bisa chichiribué, si, la bisa, la bisa. Hey, danki. La bisa. Luis Moca, Palo Grande, otro produccion mas riba mercado. Guarda, riba. Fabrica hende na kiti. Eh, ta trahando mene nada, no? Anto nan ta zona bon, esei ta berdad. Nos hende di Boneiru tambe. Saludo pa tur. Nos hende di Boneiru tambe ku ta den sintonia awe. Di morro bon dia pa awe djamars. Konta ku bosnan, spera bo lanta bon, bo lanta ku e animo, smak, bo pone smile riba bo kara pasobra kiko ta ban ariba Kòrsou. Ban riba Kòrsou! Kiko ta, No, kiko ta trankil. un broma pa teyera? Kiko? RBI. Ayera tabatin, Ah, ayera tabatin claro, m'a kore base. Bo Tabatin ta coach. RBI, RBI, sorry. Pero bo sa no, e kos ta no, ayera nos a bai shete inning. Ah, no, ta, a kere ta normal esei ta. No, segun ami no. No? Anto, ta ta Baseball ta shete nuebe inning. inning, pero No, e muchanan- muchanan ta mas tiki, segun mi nan ta Sí. bai mane seis, nee, sí. Anto ta dura normal dos ora. Oge dos ora e e e wega ta bai, pero ayera no tabata tin un time limit, anto gewoon bai tur e iningnan, anto ta cosa caba, ke sei ke man, sali fe tira kora bin pariba. I, i. Anto lanta ei, anto ke se pra, haña Josiah sprinchi sprinchi na kama. Dushi. Nos ta nota, nos ta nota. Eh. Pero gaandeweg e dia ta bai, ora ta bai. Claro, E motor ta sende, ora claro. ku bo Esei ta kuminsá berdad. presentá e notisianan ta bo kuminsá konsumí un tiki. E motor, e motor ta sali rebentá. Chonango Feliz Dushi Moro, bon dia. A de edishon di djamas tambe na nos radio oyentenan 93.3 DCFM. Un otro edishon di Bo Moro Bon Dia awe 28 di juli 2026. Ey, Esta juli ta dushi. yamando yo. Sí, Asina, ja. ey. Sí, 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 sí. Augustus, un nechi luna tambe. Sí, augustus ta nechi luna, sí. Augustus. Hey, preparando pa asina aki tambe nos a trece e programacion di awe, noticianan positivo, algo leuk ku nos tin pa comparti ku, por ehempel, un misa, otro misa Supernational, juffrouw Pizarro ku ta markando pouta tambe. Aya na Poland. Sí, Aya na ku su Poland. talentonan. Sí. Sí, tambe nos tin pa kompartí notisianan lokal, algun aspekto lokal ku nos ta para keda riba dje. Tin deporte tambe, eh? Sí, tin deporte. Tin yegada di 68 medayista. Berdad? Sí, di gimnasio. Anto, ah, nice. Ok, ok, ok. Anto papiando di Boneiru, bo wak e muchanan di U. U dies tambe Poli League. Nan a sali kampion. Oh, Bonaire. Boneiru, bo tende. Oh, Bonaire. Sí. Bo sta bon. Produccion musical, deporte. Eh, nan a kuminsá ta hinka hopi den beisbòl di nan muchanan. Sí, sí, esei mi a ripará, bèrdat. No, e ta bon, e ta bon. Sí, konta ke wer na Hulanda, mi tende ora ki ta bai bira kalor aki mañan, ta bai tin basta kalor na Hulanda, komo 34 grado. Ke? Sí, eh? Forno. E ta, e forno ta abri bek, ta sende forno trobe. Ta forno. Sí. Luis Moko di toka yana ku palo grandi, bo sini ki. Sí, kombina Chichiribué. Sí. Kiko ta chichiribué? Atenshon Boneiru. Chichiribué. Ta kiko ta bera? Ta awor ku ta Rashid por konta nos kita chichiribué. Titular chichiribué. E ta bay googelen. E ta bay googelen. Hey, vamos break comercial. Paciente que nos começar a sali com a edição de Moro Bom Dia, Mancha Doce mês de Emainta aqui. Amigo Germão de Lima, o duo favorito de edição de Moro Bom Dia. Você vai bem. Chiombo. Ah, me gusta e cuarta den. Eh, sí, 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 sí. Pero ta pone pa bo, ¿cómo dice? Concha. Sí, de cuarta pone bo concha. Ah, me pensa. Eh? Pensamento ese era. Bo tin kere mene. Cana bai, concha bai. Bo di wai rodia nan. Sí, En caso, sí, sí, bo tin kere un tike bowl, di sak. Bo tin keda. Korekto, eksaktamente. Skuif, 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 koncha, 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 koncha. Kuarta. Sí. Boruku, tambora. Dushi yo. Ah, bo? No, dushi mes mes. Ora ku bo skucha e kanshon kulturalnan aki, e ta sende bo di bèrdat. Sí. Kerem, kerem. Ta Luis Moca huntu ku Palo Grandi, Chichiribué. Eso. Yente pa chat GTP. Splika nos ta kiko ta E di, e por bisa, e di ta off air, dus por ta tin algu ku por bisa on air. Bon, te bente nos ta Bo komprende? Nos ta ta palabranan ku nan a traha. Bo ta korigi hende, pero te awe titula ketu. Ya. Gemini, bo punta Gemini, no? Punta Gemini. Eo felicito si moro bon dia. Ya nos a ricibi algun app ku ta drenta via nos sistema di WhatsApp 565. Nos esnan di Hulanda? 5888. Tambe di Aruba. Ok. Ku ta on ku nos nan ta kompartí tata di Andruw Jones na diesnuebe sesenta i seis. Ku a hunga beisbòl na Aruba. Beisbòl, korekto. Si. Un di e legendarionan ku engrandesé beisbòl e tempunan ya. Dus na diesnuebe seis seis. Beisbòl awor bo sa kiko papian di beisbòl pasobra riera manera ya kaba bo san sa mi tin ku bai tòg intermediate bai wak Joseph hunga bala na TDD e torneo ku el a organisá tambe un di nan anto ku ta e ta yama el intermediate kaminda ta e muchanan di ujes dos ku ta lastu aña ku ta pasa over pa bai junior nan ta hungando den diferente ekipo ku eigenlijk Nan el a laga diferente coach draft e muchanan for di diferente ekipo, dus di pariba ku pabou ku tur. Anto el a yama e ekiponan na e fecha of e aña di nasementu di esun ku ta e coach of head coach of manager di kada ekipo. Anto e ora ei awe, dus ayera tabatin semifinal. Anto Joseph nan a gana. Esnan ta diesnuebe nobenta. Anto awe nan ta bai e ora e final. Awe nochi ta bai tin e final di intermediate aki, e tournament di intermediate. Pues great tambe bera pueblo Kòrsou por bai. Nan ta kuminsá hunga ocho or dje nochi. E ta e ta un alegria, e ta hopi great pa mira e muchanan hunga bala. Bo tin ku bin wak? Sí, bo tin ku bin wak ku mi. Kuantu ora? Ocho or? Ocho ora wega ta start awe nochi. Wak ku mi pasa mi itemnan trempan. Sí, bo por bin abou un rato. Wak ku mi por kuri bin abou. Mi wak kiko e kos ta ku mi bebe di dje. Sí, manera bo sa mi, manera mi mama anto yende di deporte. Nunka e ta un kos ke ta su kos. Pero ma el a kompaña mi bai un bia fe dje nan e ta gusta dus e ta haña kos asina leuk. Pero bèrdat wak e muchanan hunga ta asina leuk anto E como ta yama e e e e sportiefheid, e e manera cu e ta bay hopi amical, bo sa e mamanan e mayornan tambe ta comporta, dus esey ta haci el hopi mas un rato di alegria, Eh? si corecto. Pues e competencia ta sano, no? E hopi sano, si. No ta come e umpire nan si no, sa? No, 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 no sa tin e cos, no sa tin e cos, no, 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 no sa tin e cos. Bo mester e bril? No, no, esei nan no ta pasa. No, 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 no. Tin bia nan ta koe oneerlijk si, pero no, bo ta, bo ta bai grita si. Competencia di, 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 competencia di echt, sa manera, di campeonato. No, esei ma, esei mi no a mak mi nunca, dus mi ta kere mi a comprende eseinan si ta tabata tin nan cos asina pariba cu pabou cu tur eseinan sa tin. Cayente. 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 Eshonan download bo Cariflex 2.0 pa asina ki bo ta den sintonia di bo, por ehempel, Mauro Bon Dia, pero e Tele Curaçao en general, pa tur e programacionnan cu ta cuminsa for di mitad di shete di mainta Te ku mitad di djesun di anochi. Yes, ora bo tin bo punto final, tur esakinan bo por wak sea ta live of bo por wak bek tambe programashonnan ku kisas bo pèrdè. Bo por wak esakinan tambe, bo ta haña mas klaro tambe TCFM riba e Cariflex 2.0 app aki. Pues ta tur, pero tur kos di bo planta nashonal Tele Kòrsou bo ta haña riba e Cariflex. Anto ku Cariflex klaro bo por gana punto. Bo tin e programa, programashon òf e programa atrobe di lealtat ku nan tin. Mas punto bo akumulá bo por gana premio, risibí premio tambe. Pues esaki trobe pa bo tin e Cariflex, tin e plataforma di Tele Kòrsou Multimedia den bo plan tin man unda ku bo ta aki ora ku ta tambe. No, great. Esei ta www.cariflex.com i ei bo ta subi bo Cariflex anto bo por skucha radio tambe, bo ta wak Korekto. programashon òf di otro kanal di nos koleganan tambe. Mi a puntra un hende bisa mi er tin novela tambe riba nan. Sí, berdad. Tin e pay per view nan tambe, no? Ku ke tu bai tei. Bo ta kòrda esnan ku ta tur tempu? Sí, sí, sí. Ke tu bai bo por haña esei nan riba dje tambe. Heavy, heavy, heavy. Cariflix di bo e ta download gratis pa tur device den tur region rond mundu bo por wak esaki trankil. Si bo ta leu fi kas nos ta trese kas serka di bo. Kuartu pa shete ta bai bati awe mainta trempan djamars, un dia ku ta bai kuminsá. Pero e no djamars ta ora ku e siman a kuminsá, pero ta leu fi kaba. Ta leu, leu, leu fi kaba. E ta un dia di hopi motivashon, hopi, komo ta bisa? Esfuerso. Esfuerso. E ta un dia di pusha bo mes extra. Korekto. Pero bon, bo siempre por mira den e manera positivo. Ta un dia gewoon ku bo sa ku bo tin ku traha riba bo mes un tiki mas extra. Dia ku ta pone reto. Exactamente, ta un tipo di dianan asina. Bueno, un dia asina ku ora bo lanta for kama, prome kos ku bo tin ku hasi ta? Yama danki. Ok. Si, esei ta prome kos. Bon. Pasobra ku eigenlijk hasta manera mi spierta den marduga. Anto mi ta bisa mesora, Papa Dios, danki pa tur kos, danki pa tur kos, danki pa tur kos. Wanneer mi lanta mainta, bon dia Papa Dios, danki pa tur kos. Esei ta gewoon vanzelf e ta bai. Yes. Sí. Esei bo tambe tin ku hasi, tur hende gewoon yama danki, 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 gewoon danki. Ja, mi tambe ta yama danki, anto mi ta papia hopi ku mi mes, ban. Sí, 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 ban, klaro, sí, bo tin ku motivá bo mes. Rashita warda. Sí, sí, nos un ke Rashid yama. Rashid den nos kabes kaba. Mi ta tren pan sanamente. E ta yuda bo tambe. Sí, e ta yuda bo. Ta motivashon. Tin hende mester di e push, no? Tin hende mester di push di otro hende. No ta tur hende por sa ku no ta tur hende por lanta nan mes, no? No, no. No ta tur hende di nan mes nan por lanta mainta. Si bo no lanta nan. E problema. Sí. Paso e kos ku ta bisa sinku minüt mas. E kos ei. E sinku minüt bira mei ora. Pero bo sa kiko ta dushi di e trabou lanta trempan aki ta yega un momento ku asta si bo no ta aki den Mòrgo Bon Dia of no tin Mòrgo Bon Dia manera djarason ku ami ta liber mi ta lanta trempan. Bo ta gewoon spierta. E ta spierta di su mes. Dus mi ta lanta gewoon binti pa Pa sinku, mitar di sinku ya kaba mas spièrta. Anto e ta bai di di mes, bo sa, bo oloshi interno ei ta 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 lanta bo. Anto e ta bon, dus ami no ta mi ta lanta, mi ta kuminsá lanta numa, anto mi ta bisa bo sa kiko, mi ta bai gym e ora ei, anto mi ta train. Dus e djarason mainta ku mi no ta kinan, mi ta den Ta den gym, si. Bo ta den gym. Shona, atencion, Jermon de Lima ta motiva bo pa bo lanta riba y ban move un bida mas saludabel cu ta posibel. Sa preveni, preveni, preveni. Noticianan positivo. Victoria Pichardo, Jermon. Si, exacto. Veronica Pichardo cu ta aya na Poland. Nos a papia di dje basta bia aki den Moro Bon Dia. Den su preparacionnan tambe pa asina su participacion na e certamen final di Miss Supranational. Anto cuando tin Miss Supranational, pero bo tin Mister Supranational tambe cu tabata tey cerca nos. E mucha homber aki cu tambe haciendo un tremendo trabou. Awor aki segun ami siman aki ta den e recta final tambe di loke ta e certamen aki. Anto Veronica Pichardo haciendo un bunita papel aya na Poland. Caminda e tin cu demostra tambe, pasobra esey tambe ta parti di e certamen. Esaki ta un certamen tiki diferente for di. Si, e ta otro. Si, e ta hopi otro for di esun di Miss Universe gewoon. Caminda akinan nan tin cu demostra parti di talento tambe ta hopi importante. Anto nos ta bay pasa pa bo parti caminda Veronica cu aki na Corsou tambe ta canta, e ta artista, e ta crea arte na atrobe. Si bo mete koe bela tambe e ta hasi of no no bela no e ta traha pochi etcetera si bo mete e ta pinta anto e tabata un proyecto tambe di arte kaminda duna oportunidad na muchanan hobennan ku no tin e oportunidad ei yuda nan ku un push pero aya na Poland el a demostra su talento di kantamento laga nos ban pa parti di esaki tambe. Good evening, everyone. My name is Veronica Pichardo, and I'm proudly representing Curacao. As I step on this stage, I have a message for my fellow queens. I want you to always remember that authenticity always beats vanity and superficiality. I want you to set out the mission that you set out to accomplish here in this competition. This supranational experience has given me growth and more power, and I want to extend that to you. Don't let the outside noise, any leaderboards, or anything anyone else says influence you from the mission that you came here to do. I wrote this song for you. Louder! What you're worth. In your eyes, see you're hurting. Know there's beauty in pain. Find within what you're searching. Please don't you ever feel like you aren't worth it. And I know that it hurts what it feels to have nothing. I know life has been tough. You should know you're enough. So don't you ever feel like you aren't worth it. Ordinary lonely girl in my own small world. Listening to what they say, everything will be okay. I know, I know it gets hard. It all seems to fall apart. The days they all seem the same. I'm tired of being strong today. It never mattered what they say. Everything will be okay. Everything will be okay. Everything will be okay. Hey. Hey. It'll be better. You'll be okay. You've been through worse weather, and you will be saved. So don't you ever feel like you aren't worth it. Ordinary lonely girl in my own small world. Listening to what they say, everything will be okay. I know, I know it gets hard. It all seems to fall apart. The days they all seem the same. I'm tired of being strong today. It never mattered what they say. Everything will be okay. Everything will be okay. Everything will be okay. Hey, everything will be okay. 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 Hey. Wow, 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 tremendo. Yuri Hopi Kòrsou. bunita bos. Esei sigur sigur anto loke ku el a hasi aya internashonal na Poland. Yes. Mi ta kere nan sigur a keda impreshoná pa e bos aki, e manera ku el a interpretá tambe e kanshon aki di un manera super bunita. Hopi bunita. Anto el a klasifiká tambe Sí. den e parti di pa klasifikatorio Kòrsou. Un bia mas Luciendo. Esei ta berdad, pa di talento, nos no ta cay atras den talento sigur of no? No, no, no. Un pais chikito pero falta falta di talento. Cierto, shete minuut pa shete awe mainta, mas y mas informacion positivo cu nos tin ta Fatima Bosch Fernandez cu tabata di bishita aki na Curaçao pa e certamen di Miss Universe, algo grandi bo mi haña un Miss Universe. Esei ta e Miss Universe corecto, e ta Miss Universe di aña pasa, 2025, cu actualmente Ta aki na Kòrsou pasobra e tabata tei komo invitado, nan a invit'é tambe pa e tei durante di e Miss Universe Curaçao ku a tuma lugá último. Enton loke ku ta great ta atrobe mirando atrobe ku komo un mes bo tin diferente ya bishitanan ku bo tin ku hiba na lugánan karitativo. Anto el a hasi un bishita aya na CMC kaminda tin e Ronald McDonald House of Charities. Yes, masha bunito mes. Nos a algu parti di e bishita aki. Sí. And that's so important. And with family-centered care, that means the family is part of the healing process of the child. It means that the parent can be with the child anytime. It's no longer visiting hours, it's family times in the hospital. So that's a really beautiful change that we've made toward the healing process of the babies and the children. I think that is amazing and it's really important because not all the hospitals have this. Because sometimes it's really hard to plan, and I think for little kids, when they are healing from anything, they really need their parents to be there to support them. And that's so important for the emotional part of the little. Yeah, that's so true, because we're among one of the first hospitals in the world that were able to implement this. So That's first, like amazing. island this small, that we're leveling up and stepping forward with things that hospitals haven't done in the past, and that we are opening up to parents and saying, hey, we are a family-centered care hospital. That's amazing because I think that in other parts of the world, they can see this example and maybe apply that. Exactly. Congratulations for that. Oh, thank you. And I hope different countries and different hospitals can take this program, because when you have something new that is capable to change realities, I think as human beings, doesn't matter where you're from, your politics, you need to take the program and apply it to different people so you can continue with this, and it's amazing. Absolutely. E esei pues ta Miss Universe tambe, e Miss Universe International, anto es un internacional ku a gana aña pasá, ku tabata di bishita aki na Kòrsou. El a bishita e, bo bisa kinan e Neo Care ku tin na CMC. El a bai tambe kaminda tin e Ronald McDonald House, kaminda nan ta bisa kinan tambe yuda akomodá tambe mayornan di ya pashèntnan mucha ku ta kedando den e hospital pa kualke tratamentu, operashon. Anto esaki ta un fundashon ku ta tin un trabou asina bunita, di nan eksistensia ta asina importante, pasobra ora ku serka un mucha ta hopi importante ku su mayor ta serka pa asina yud'é ku su rekuperashon, su healing, pa e sana, pa e bira mas mihó tambe. Mama mester t'ei, su tata mester t'ei, e mester tin un mayor serka di dje. Foral serka e babynan tambe, ku nan tin kambernan ku e mamanan por keda, bo por kome, un servisio tremendo. Danki na Curaçao Medical Center tambe pa hasi esaki posibel. Un saludo pa Germaine Gibbs. Fatima, Kuater miyon followers riba Instagram. Dus su mensahenan ta yega. Anto Kòrsou su nòmber un bia mas riba plataforma internashonal. Kuater miyon followers. Pony League, Boneiru, ki tin? Ah, sí, Ta laga nos. pasa? Sí, manera mi a bisa tòg Pony League, Boneiru. Esei ta e, esei ta un atrobe un di e liganan ku tin. Bo tin Little League, bo tin Pony, ta diferente kompetensianan internashonal grandi ku ta tuma lugá. Anto Pony League tambe ta un di esakinan. Anto kaminda ku ayera Boneiru su U dies, dus e dies aña en under nan, a risibí e, ya, nan a gana. Anto nan a gana komo e champion, no? E ganadó, e kampionnan di e liga aki. Ah, ke nan a gana e esun ku ta kampion. Ba nan fe trono. Exactamente. Bon, atencion Luis Moca bo. Sende pa pone. No haci wega no, great. Pero bo sa di manera mi a bisa, e mi a ripara cu Boneiru a cuminsa ta Sende. Sende sigur pa loke ta baseball den su muchanan. Leuk. Si, si. Nos tin hopi bia cu e muchanan ta bay di Corsou ta bay Boneiru diferente campeonato. Esnan di Boneiru tambe cu ta bini Corsou. Bin train akinan tambe, pero nan ta bezig ta destaká sigur enormemente tambe e teamnan di beisbòl di mucha di Boneiru. Bo ta mira ku nan ta bezig ta ègt push nan, train nan, invertí tambe den e desaroyo di beisbòl aya na hermana isla Boneiru. Saludo pa nos hendenan di Bonaire, nos hendenan di Sí, hopi Rincon, pabien, sí. nan di Saliña. Usha, anto North Sea Jazz, mira bo pone un cos di North Sea Jazz, bo ta kla caba anto pa bai? Mi ta kla pa bai. North Sea Jazz, ayera tambe mi mira ta nan a pone un anuncio akinan cu e The Jacksons. Sí, The Jacksons cu ta bai bini aki den e proximo edicion di North Sea Jazz. Anto con ken no ta corda The Jacksons? Ku ta bai te presente esaki ta kuater di sèptèmber i djabièrnè nan ta bai duna nan presentashon riba e tarima na North Sea Jazz. E elenko aki ku ta bai duna un tremendo presentashon mas ku klaro nan tin nan edat si pero ta great pa korekto pa asina tambe bo bai wak bo ta kòrda e rumannan di Michael Jackson ku ta entre otro. Mi ta. Ta masha di nan t'ei riba e e foto aki lo bo mira segun dos sigur t'ei. Pero nan ta bai bini aki na Kòrsou. Es manera ta interesante si. Pa hopi di nan ku tabata fanátiko di e Jackson Five e tempu ei. Nan a keda, algun di nan a keda presentá, keda toka, keda kanta. Anto nan a, nan ta bai bin Kòrsou. Grupo grandi, sigur hopi konosí rònt mundu. Ku un bia mas ta bai subi esenario kinan, no? Ta spera tambe ku pa durante e Curaçao North Sea Jazz aki nos haña tambe e turistanan internashonal ku tin basta tempu pasobra hopi bia e tipo di di banda agrupashonnan aki nan ta toka regularmente ta Occasion. Occasion riba okashon nan ta duna presentashonnan anto lo ta great si e gruponan di turistanan internashonal bin Kòrsou spesialmente pa wak Bon. Por ta The Jacksons. The Jacksons. Duna nan presentashon na Kòrsou. No ta mi tempu, no ta mi epoka. No ta nos tempu bèrdat, pero. Mi ta kòrda Michael si, Michael si tabata mi. Michael Jackson mes si. Si, bo ta gusta el? Bo ta ta ègt kasi manera, ah, e bailanan ku bo tin si. Moonwalk E moonwalk. Ah, great, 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 great. Sí, dus tin hopi hende ku nunka no a wak nan, tin gana di wak nan. Awor ke ta chance atrobe, kòrda nan ta bira hende grandi, bo tin e oportunidat pa. Bai wak, bai wak, bai wak. No, great. So, di forma aki tambe nos a yega na parti final di nos notisia positivo. Nos ta ban prepara algun informe lokal ku ta dando atenshon ketu bai Game, online gaming, esena ya. E kos ei a bira un kos. Kos ei ta un kos ku a bira un kos. Pendiente pa nos bin ku informashon. Hopi pregunta, hopi pregunta. Ya. Si, laga nos bai pa e break. Bueno, nos ta bek ku otro edishon di bo Mor Bon Dia, djamars. Esei ta berdad, djamars 28. E ta bayendo bon, danki Dios, esei ta berdad. Tabatin ku, mane bisa, tabatin ku motiva bo mes. Anto pone e kosnan bunita, positivo, agradesimentu, anto bo ta mira ke dia ta bai. One step at a time, si. Alright. Si, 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 si. Laga nos yama mesora tambe, mòrgo bon dia tambe na esnan ku ta sigui nos a traves di TCFM 93.3. A nos bai mesora tambe pa asina kuminsá duna bo loke ta e notisianan, informenan lokal di awe mainta. Nos ta para ketu riba algun di esnan ku mas hala atenshon, di kual nos a kuminsá primeramente skerbai ku un anunsio di parti di e Ministerio di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa. Ku ta papia kinan entre otro di parti di drijflijn atrobe ku boto ku esaki ta prohibí pa pasa ku boto riba e drijflijn. Dus bo ta kore e kosnan ku nan ta buta den awa pa asina bo no pasa pasobra ta nèt ku ta por forma atrobe e barera pa botonan pasa over di dje pasobra einan hendenan ta landa. Anto pa evitá peliger ku kualke desgrasia. Anto den kuadro aki Nan ta prohibí tambe pa mara boto na òf sidu na e drijflijn aki, e liñanan aki ku nan ta papiando di dje. Pues esei ta loke ke informashon di parti di GMN tambe a ta splika akinan. Oké. Dus nos bai para ketu riba. Sí, sí, pasobra e ta peligroso, e ta peligroso naturalmente. Korekto. Nos a tuma nota nan aki e dianan ku tin hopi di e sidunan ku ta tur, ku ta keiru, leuk, great, pero e tin su peligernan ku ora ku bo pasa e drijflijn ku GMN hala, e ta un motibu pasobra Tin turista, tin hende lokal ta landa. Un ta tur hende ta landa na kantu, pero tin esun ta bai landa un tiki mas afó. Ta bisa tin un drijflijn pa tin un límite i nan ta snorkel den nos bunita awanan i Anto nos sa kos a yega di pasa. Kos a yega di pasa i kosnan ku hopi horibel a yega di pasa i nos ke pa pone atenshon riba esaki paso lokual ta sosodé ta ku ora ku bo ta bezig ta landa bo ta snorkel abo ku ta bira riba sidu bo no ta mira e hende i bou no bo bista no tin bia bo ta kore keiru basilá chel Sa riba bo wega limpi basilá dushi asina aki di e salt life pero E peliger ta ku ora ku bo tin un grupo ta snorkel òf un hende so ta snorkel, e ta bo visibilidat ta hopi difísil pa bo tuma nota di esaki. Ta p'esei nos tin kurashá tambe abo ku ta gusta bishitá e awanan bunita di Kòrsou riba boto, riba Sea-Doo, pa tene kuenta ku e drijflijnnan aki tin nan motibu kuné. I ta p'esei Ministerio di GMN a saka un komunikado mirando ku e videonan ku ta bayendo viral tambe, Jermon. Esei ta bèrdat. Dus ta prohibí tambe e ora ei pa boto òf Sea-Doo pasa riba e drijflijn anto drenta e parti Kaminda atrobe ku ta designá eigenlik pa landa manera nos a duna di konosé. Anto manera ya ta konosí gobièrnu por bisa kinan pa medio di e ministerio di GMN e ta hasi esfuersonan pa asina drecha nos playanan anto hasi playanan atrobe mas safe, mas aksesibel tambe pa tur hende. Anto den kuadro aki nan ta bo sa hasi ele tambe pa asina E drijflijn aki ku ta manera un tipo di kabuya bo por bisa pa asina hendenan por rekreá di un manera safe den e área ku ta pa landa. E kabuyanan aki bo no por pasa over di dje, dus einan ta ya kaba ta prohibí pa hasi esaki, bo tin ku keda na e partinan ku ta asigná pa boto, ok. Pues esei ta loke ku nan ta duna di konosé pasobra kehonan ta biniendo dilanti. Nan ta hañando diferente keho di parti di personanan ku ta bai landa ku nan ta mira ku sidu foral i tambe botonan ta pasa over di e kabuyanan aki. E organisashon pa e maneho di medio ambiente i naturalesa enkargá ku e trabounan aki e ta duna di konosé ku ta risibí regularmente keho ku boto i sidu ta pasa riba e drijflijn. Anto nan ta bai den área tambe ku ta pa landa. Tambe nan ta bisa kinan ku ku ta mara boto na e drijflijn. Dus esei tampoko no por. Siendo esaki ta prohibí, komo e no ta diseñá pa mara boto, anto nan por kibra tambe e kabuya aki. Anto konsekuentemente mester bolbe invertí den drechamentu di e drijflijn. Pa esnan ku ta rekreá den e laman no keda eksponé na posibel peliger di tráfiko marítimo. Den kaso ku sidu òf boto mester bai kantu, esaki por sosodé solamente na momentu ku tin un kaso di emergensia, por ehèmpel, problema ku motor, kabuya a pega den chapaleta, etsetera. I ta na momentu ku hasi esaki mester nabegá riba un speed abou tumando e ruta mas kòrtiku posibel. Esaki e konforme tambe Ordenansa di Embarkashon, Vaartuigenverordening. Pues esei ta loke ku e Ministerio di GMN ta duna komo atvertensia i tambe alerta na komunidat di Kòrsou aktualmente pa evitá tur tipo di ya e peligernan ku esakinan por bin kuné na momento ku ta landa den ta nabega boto den areanan ku hendenan ta rekreando. Anto kòrda tur manera mi a bisa kaba ta pasobra nan ta risibiendo diferente keho ku tòg ta pasa over di e drijflijn aki. Boto i tambe sido. Bo mira kon e kos ta un kos sumamente peligroso. Si, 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 si. Pasobra trobe e visibilidat no. Si. Bo ta mira e hende ku ta bezig ta landa. Ta duik. Ta duik, ta snorkel. Bo tin ku tene kuenta ku tur e aspektonan aki, ku konsekuensianan ku por ta fatal. Dus mester tene kuenta ku esaki un boka bisa otro, tene kuenta ku e advertensia a bai, Guardacosta por intervení na momento ku e tuma nota di esaki i por konfiská bo, kon nos ta bisa, bo parti di Bo boto. Sí, bo parti di bo boto. Bo boto òf bo situ, sí. Bo ta navegá riba laman, dus esei sigur ta algu ku nos ta konsientisá tambe riba e edishon di Bo Mòru Bon Dia aki. Anto kòrda ora aki nos ta den temporada di fakansi, ta esei ke men ta hopi hende ta bai laman. Ja. Anto hopi hende ta usa nan boto, hopi hende ta bai ku nan situ tambe. P'esei ora laga nos tene kuenta ku otro drijflijnnan aki t'ei pa un motibu, anto esei ta pa seguridat. Si esei ta prohibí pa pasa over di dje, gewoon keda na e banda kaminda si bo tin mag di nabegá bo situ i bo boto. Oh yes. Ok, laga nos sigui manera bo bisa awor e asuntu di lòk ei ta keda un ya un kos ku ta hunga un ròl durante di e dianan aki. Hopi pregunta ku ta bini dilanti di parti sigur otro parlamentarionan tambe. Ayera nos ta papia over di parlamentario por ehèmpel parlamentario Susan Camelia Römer ku a bini dilanti pa asina e. defendé di su banda pasobra atrobe durante of den un di e komunikadonan ku a sali ayera ku ta e komunikado di e eks minister el a papia di Susan Camelia Römer di e lei ku ta Susan Camelia Römer di akel entonces tabata e minister a bini kuné anto el a papia di algun famia ku el a duna licencia etc. Anto di cual mesora tambe den un comunicado Susan Camelia Römer como parlamentario awor aki di Man Pen e ta bisa cu el a desbarata esaki completamente anto el a defende loke cu e ta bini cune loke cu señor Silvania bini cune den e comunicado. Awe tin otro di e parlamentarionan cu ta reacciona riba esaki, nan ta indicando en todo caso cu entre otro cu e investigacion di e fondonan di lok aki ta mustra importancia ta bisa di transparencia den maneho di placa di pueblo. Entonces ta berdad. Para tuma nota di e anuncio di parti di Minister Cooper caminda manera nos a mustra ayera tambe cu ta bay cuminsa cu investigacion riba uso di fondonan di lok despues ku a bira konosí ku no ménos di ocho punto tres mion florin di plaka di pueblo ta bai tur aña den saku di un stranhero na Malta, sin ta konosí kiko ta e persona aki ta hasi realmente ku e plaka. Anto nan ta papia ku e trobe plaka di pueblo di Kòrsou. Frakshon di par ta aploudí e esfuerso aki di Minister Cooper, ya ku ta demostrá responsabilidat i tambe transparensia polítiko pa uso di plaka di pueblo. Kada un depchi ku gobièrnu ta manehá ta wòrdu produsí pa sodó di frenta i tambe trabou duru di yunan di Kòrsou i ta meresé tambe pa bai bèk den e saku di pueblo, segun e parlamentario. P'esei nos mester di mas minister ku ta dispuesto na responsabilisá uso di plaka di pueblo di e forma aki. Sin embargo, e ta bisa ku e trabou di e kontrolá e gastamentu di plaka di pueblo na promé lugá ta responsabilidat di Parlamento i tambe frakshon di par ta konfia ku mas minister di gabinete Pisas lo sigui e ehèmpel di minister Cooper i responsabilisá uso di plaka di mes un pueblo òf di pueblo ku e mesun transparensia ora parlamentario pidi esaki. Durante henter e tratamentu di lok, esta e Landsverordening op Kansspelen aki, frakshon di par a hasi preguntanan krítiko ku nunka a risibí kontesta di e minister di Finansa di akel entonse. Te ku awe e mesun preguntanan aki ta wòrdu hasí Dor di Minister Cooper. P'e motibu ei, frakshon di par lo entregá un petishon pa un reunion na presidente di Parlamento, kaminda Parlamento por duna un aporte na e investigashon ku lo wòrdu hasí, ya asina esaki por ta efektivo, anto ke ta inkluí tambe e preguntanan importante pa Parlamento den kuadro di su tarea. Par ta sostené esfuerso di Minister Cooper pa asina trese transparencia y posibel cambio den un tema importante pa asina genera placa pa pueblo di Corsou, anto e lo duna tambe aporte constructivo na esaki. Esey pues ta loke cu e fraccion di partido par, na nomber tambe di e lider di e fraccion cu ta señor Quincy Girigori, cual ta splica esaki, anto loke cu ta importante pa splica ta y duna di conoce cu nan tambe ta sostene E akshon ku e minister di awor aki, e minister di Finansa, a tuma pa asina tambe kuminsá ku un investigashon riba e asuntu di e plaka ku ta bai Malta aki, ocho punto tres mion florin pa aña ku ta bai Malta. Anto kesa eigenlik ta kiko esaki ta, ta kiko ta e tarea pa e negoshi, e kompania na Malta ei ta ke ta hasi. Anto foral si ta papia akinan di 35% di entrada di gaming, dus online gaming, ku ta bai na e sierto kompania internashonal aki, anto kon esaki tambe a tuma lugá. Pues esei ta e frakshon di par, bou di tambe señora Quincy Girigori, ku ta e lider di e frakshon, ku ta duna esaki komo su parti. Den henter e investigashon ku supuestamente ta bai tuma lugá. Mas aki ratu tambe den nos espasio kaminda nos ta bai sinta tambe den nos sala. Nos lo tin tambe komo invitado e minister di Finansa, señor Charles Cooper. Asina nos ta bai sigui kombersá kuné tambe riba e tópiko aki. Den otro informashon nos ta bai tambe pasobra e parlamentarionan tambe pa partido MFK, e frakshon di MFK, no a laga esaki tambe para, nan tambe a kuminsá reakshoná riba e Ya e deklarashonnan aki tambe di Minister Cooper. Anto un di e parlamentarionan ta señor Ijair Monte ku den kuadro aki a ya bai hasi un petishon tambe na presidente di parlamento pa asina bini ku un ora di pregunta. Awor nos no sa kon bin el a skohe un ora di pregunta pero ta interesante tambe pa sa esei, un ora di pregunta en bes di un reunion di komishon sentral kisas pero el a skohe pa un Ora di pregunta den Parlamento, caminda e ta haci diferente preguntanan tambe relaciona cu e 8.3 miyon di parti di cu ta bay Malta aki di parti e Curaçao Gaming Authority akinan tambe. Anto durante of ya den su carta di e peticion pa e ora di pregunta aki e ta haci diferente preguntanan na e minister di finansa of e minister cu awor aki ta responsabel pa loke ta e gaming authority aki. Anto entre e preguntanan cu e ta haci ta si minister por confirma cu Curaçao Gaming Authority a paga e suma di 8.3 miyon na e persona pa trabounan relaciona cu sector di online gaming na Malta. E ta pidi un confirmacion di esaki. Awor ya e minister a skibi e kaba, dus esei mi ta imaginá ku ta konfirmá. Otro punto ku ta hasi ta puntra tambe kiko tabata e tarea eksakto i tambe e kontenido di e enkargo ku a wòrdu duná na e kompania na Malta. E ta puntra tambe riba kua base legal i kua desishon atministrativo a aprobá e pago aki. Akinan ta mas e pregunta riba e parti di e finansa, e parti di e kontabilidat di e desishon ku a wòrdu tumá aki, mirando atrobe e kantidat, e suma di plaka ku ta bai pa aña na e kompania ku ta internashonal aki, kon henter e proseso atministrativo aki a keda hinká den otro. Otro pregunta ke ta hasi ta ken a duna e enkargo i ta ken a outorisá e pago aki. Tambe mas e preguntanan ke ta hasi ta a sigui un prosedimentu di selekshon òf aanbesteding, es un destaho públiko pa e enkargo aki? Anto si ta asina, kua prosedimentu a wòrdu sigui? Pakiko tabata nesesario pa e trabounan aki wòrdu ehekutá na Malta? I kua trabounan konkreto a wòrdu realisá i kua resultado nan ta entregá? Esei ta importante pa sa kua ta resultado nan a entregá, prinsipalmente ora ku bo a mira durante den e karta tambe di minister den su komunikado djayera, kaminda e ta bisa ku e 8.3 miyon aki ta 35% di entrada di gaming. Ta hopi. Dus 35% ta hopi, ta un parti hopi grandi di bo entrada. Dus esei ta awor ta kiko ta e resultado ku bo ta haña bèk, kiko ta e return di bo invershon aki. Dus aki rato nos ta bai puntra tambe esaki na e minister wak kiko ta bai splika nos riba dje. Atrobe e ta ocho luna el a sinta si nos tin ku bisa tambe ku ta importante pasobra ocho luna e tin sinta, ta na momento ku esaki a bin Mi ta imaginá e Raad van Toezicht tambe di e Gaming Authority aki a bin pasobra tin ku e kontrato, mi ta kere tin ku prolongá e kontrato aki ku e e kompania na Malta, anto nan a bin kai ariba van ey wat is dit, anto mi ta kere ku e minister a spanta di loke ku el a mira, anto kuminsá mesora ku un investigashon kual a sigur ta investigashon semper ta un kos na lugá ku ta bon pa hasi. Importante pa nos bai sa ta ki tipo di investigashon e minister ta bai inisiá, pasobra tin diferente manera pa bo hasi investigashon na momento ku bo tuma nota di algu ku bo ke mas informashon. Atrobe nos ta bisa ku ta un kos robes, ni ku e no ta, ku e ta, pero atrobe pa sa kiko e ta si en todo kaso. Sí, sigur Jermon Zelima, ku e parti aki ku ta hala hopi atenshon, sigur e parti ku mi ta tene 8.3 miyon ta sali for di bo pais i ta bon pa nos skucha from from the horse's mouth mes, pasobra ku ta mira kiko a pasa i tambe Dus ora bo bisa e horse's mouth, esei ke men ta e ora ei ta parlamentario Javier Silvania, ora bo mes bo Entre su entre den su komunikado tambe el a para ketu e motibunan dikon el a hasi esei, si bo Si nos a comparti e comunicado di ayera, pero bo tin cu paga tino riba e let, e kleine lettersnan wanneer nos a bisa, locual ke ta indica, pero nos tin wak cu en berdad esey lo minister cubo di finansa worde ki esey ta e caso cu en berdad ya un tin banco cu ta acepta cierto cen etcetera, y e lo para keto riba esaki. Anto bo tambe por haci bo pregunta, cinco seis cinco cinco ocho ocho ocho, diferente sesion nos tin di pregunta, conciso, respetuoso. I nos lo hasi e preguntanan tambe na minister, un minister ku no sa kore pa pregunta, e ta semper para kla pa kontestá. Dus nos ta pendiente pa aki rato nos interkambiá ku minister Charles Cooper riba entre otro e tópiko aki ku ta bini dilanti. Mas i mas informashon i detayes den informashon lokal ta den selebrashon di penshonadonan di upa. Eigenlijk si tabata djasabra pero ta tin lokalidat pa karga e kantidat di penshonado. Mas ku 500 penshonado ku a bishita PWFC ayera i algu interesante tambe ku a bini dilanti e punto di bista tokante e subida di AOV. Kon ta sosede esaki? Ban skucha. Si, laga nos ban skucha esaki. Nos ta celebra dia di pensionado, nos ta celebra cu nos ta haci 40 aña e aña aki, anto nos ta hay un bon noticia awe tende tambe cu APC ta un organisacion solido, anto cu APC su dekkingsgraad, e forsa di cubertura ta hopi bon e aña aki, anto cu. Tin chèns, nan ta bai traha riba dje, wak ku nos komo penshonado di APC pon un chipi chipi, nan ta bisa ki dia, ni kuantu ni kon, pero nan ta trahando riba dje, wak si tin posibilidat, wak e aktuarisnan etsetera ta duna oke pa esei. Nos a komprendé ku e aña aki òf entrante promé di yanüari 2026 e gobièrnu lo no indeksá e salario di ámtenarnan. Esei ta nifiká outomátikamente ku nos lo no pasa over pa indeksá e penshun. Sinembargo, no opstante esei, nos ta evaluando e posibilidatnan, mirando muy en partikular e posishon finansiero sólido di APC, es desir un grado di kobertura riba 85%, nos ta analisando e posibilidatnan di kiko lo por hasi pa por yega na indeksá maske ta un pida, laga nos bisa chikitu, pa nos penshonadonan. Nos no ta kla ku e parti ei, nos tin ku kaba ku nos análisis pa despues nos direktiva por tuma un desishon, pero importante ta e mensahe ku nos lo ta duna awe tardi ta ku boso fondo di penshun ta unu fuerte i sólido. Tambe nos a para un rato ketu na desaroyonan ku nos por a tuma nota di dje den medionan di komunikashon tokante di APC Bank. Nos a indiká tambe ku APC Bank ta un banko hóben, el a lanta na yüli 2025. Un banko kaminda ku a tuma e operashon di PSB Bank i tambe e parti di operashon di Sentrale Hypotheekbank, CEB. Nos ta sinta sintando na mesa ku gobièrnu, nos ta sintando na mesa ku APC, anto ora e kos no ta bai manera tur hende ta pensa, pasobra nos tin ku nos tin ku bai bin serka gobièrnu, gobièrnu tambe tin su kompromisonan, anto nos a habri e porta kaba, aña pasá e porta ta será kompleto, nos sa ku hopi hende no ta satisfecho loke nos a haña. Pero nos ta un grupo, nos a lanta en principio pa nos miembronan, despues nos di no, AOV ta un cos pa tur hende, nos a hala tur hende seca pa nos wak cu nos por haña mas tanto cos posibel. Pero e porta no a cera, nos a haña algo y nos ta sigui bringa pa subi e AOV. Esey ta hopi importante. Subida di AOV. Nos tur ke e indexacion pa bin un terugwerkende kracht, pero esey e e asunto mas importante ta pa nos subi nos pension, pasobra esey ta un cos cu bo tin tur luna den bo saco. Bo sa guaña un lump sum, e ta welcome semper, pero ta un bia bo us'e, bo no tin nada mas. Pero si nos subi e pension, esey si bo tine tur luna den bo saco. Esei ta ke ta bai robe e grito ku ta bini di parti di nos penshonadonan. Asuntu di AOV aki ku ke ta bai ta wanta. Sí. Bo por bisa. Era indikashon ku negosiashonnan ta andando tras e kortina ke ta bai, pero. Sí, dus di parti di nan, pero nos ke sa den kua fase ta, anto dice ke robe ora minister tei ta otro di e preguntanan ku nos tin ku hasi na dje. Anto tambe importante loke ku a bini dilanti den e komunikado tambe di señor Silvania, ku e ta bisa ku e gaming aki el a mira ku esnan di gaming ku a drenta, Ku esaki tambe por bai subi e penshun di behes na 1500, bèrdat? Korekto, si, si. Esei tambe ta algu ku bai puntra minister un djis aki kon e ta mira e situashon ei. Sí, pensionadonan ta, ora bo ora bo mira atrobe loke ku ta pasa ku pensionadonan to kada bia di nobo e gritonan ku ta bini di pensionado mirando tambe kon enbehesementu segun algun sifranan di CBS ta papia kinan di a dòbel. Hendenan ka yega 65 ta hopi. Nan ta keda bira mas tantu tambe. Esei ke nan ta mas hende ku ta kobrando penshun. Bo ta mira ku nan ta sufriendo hopi ora bo tuma nota di esei. Ora nan ta papia tambe di kuantu belasting ta kita for di e penshun ku nan ta risibí. Kosto di bida. Kosto di bida, exactamente. Esei ta un situashon en bèrdat ferfelu. Den e kaso aki, tópiko di kria di bestia, di sektor agrario, tambe tin un algun preokupashon di e tipo di servisionan di gobièrnu ku no tema segun e personanan aki ku a bati alarma na dje. Tambe nos a tin un reportahe interesante pa nos skucha di e personanan ku ta representá Esaki e inkietut ku tin bou di nan. Ban skucha e reportahe aki. Nos ta masha preokupá pasobra en bèrdat e movishonnan ta lento i no ta no ta dirigí. Por ehèmpel nos a mira ku nos ta haña komo kriatur despues di años ku nos ta esiguiendo pa nos traha huntu den armonia nos a mira ku poko a poko e nashon ta wòrdu pèrdí anto e komunidat no ta wòrdu sirbí. Nos ke pa e komunidat sirbi antori den sentido ku e rumbo ku gobièrnu ta manteniendo e sektor agrario ku ta agrikultura, kria bestia i peska no ta bon. Nos ta prebé dikon pasobra e servisionan no ta ei, a bira nihil. Por ehèmpel na abatuar bo tin un servisio di matansa. Nos no ta esei práktikamente. E meni loke nan ta mata ta minimal. No por hasta tur barku. Bo tata pidi un ki otro karni, awor ku nan ta pidi mas, pasobra ki ora ku nan hasi un petishon, nos no por kumpli. Esaki bo san a sinta papia i mira ku kisas ta yega na un solushon pa e problema aki? Nos a purba tur forma, pero simplemente bo ta mira ku ta buska un manera di kuya. Awor ku un rumbo, por ehempel, ta awor por ehempel a sosode un problema ku ta tin manifestashon na Barber. Awor ke sali djei komo punto salida no. No tin años ta lucha pa e servisio i tur loke a pasa ku ku nos a mester bai manifestá ta algu ku nos a primera. Ta te 2023 nos ta papiando ku gobièrnu pa evitá e situashonnan aki. Kiko por hasi awor aki ainda? Wak, loke pasa ta ta ku mester sinta un ta por nada kriatur a entregá e plan integral ku mester funko komo un base pa e desaroyo duradero i sostenibel pa yega na un grado haltu di soberania alimentisio ku nos mes ta produsí. E desakuerdo aki ta pone ku henter e organisashon ta basha den otro? No henter e organisashon, e kuestion ta ku Tin hende ta fiha nan atencion pa fih'é riba un solo hecho, anteor e neglishando e totalidad di e sector. Bo no por ta fiha riba un cosa ni mientras tanto bo fundeshi no ta solido pa bo desaroyá riba dje. Anto tin cierto partinan cu ta deber di gobierno pasobra pueblo a instituí e servicionan den den gobierno pa haci e deber haci e servicionan cu e pueblo ta exigi pa e sector por funciona. Awor si e servicio nei no funciona, henter si e servicio e desaroyo dje sectornan ta cay atras. Esei tambe ta un sector cu tin su preocupacion den momentonan aki, crio di bestia, agricultura. E ta biniendo hopi den publicidad ultimo, no? Si, si, si. Nan a cuminsa cu e asunto di ladronicia di bestia, cu tambe a yega te gobierno, parlamento. Hende ku a kai será, es tabata henter un. Kantidat di kos ku tabata susedé den e parti aki di agrikultura ku mester di su punto di atenshon. Papiando di ladronisia, ladronisia di outo tambe ku den momentonan aki ta halando hopi atenshon, un kantidat di ladronisia. Esaki tambe yega na kolaborador di Manpin, Yael Plet, pa sa ki hustisia tin planá pa esaki pasó. Awendia no ta respetá ni si bo outo ta den kas of bo hèki ta haltu of kòrtiku, chikí, kachó, si of no. Koli e bo bai bin bèk. Si, ta drenta ta drenta i kue lokual ku ta tin mester. Sigur lokual ku a pasa laatste na Perseusweg kaminda un persona. Den un, si, esaktamente, den un kaminda ku ta será, ku diferente kas, ku tur e seguridat ku por tin, drenta kita loke mester bai kuné. Dos porta. Pasa over di e muraya, e muraya ta haltu. Si. Si. Ban skucha Jarl Plet riba esaki. Bo a ladron di su auto bo ta bolbe mira atrobe cu el a lanta cabes y no ta existi pardon pa niun auto y no ta ni caminda ki auto ta. Si bo mira ultimo aki cerca boso mes na media bo ta mira con auto den un cura, den un resort den e caso aki pero un cura alto cera Por completo tog e den e auto no ta sigur pasobra bo ta mira e hende lanta meinta mira cu su auto no falta dos porta a cu e portanan bay cune anto awor aki ta den un gasto cu tin cu drecha auto aki si si e ke core auto aki riba nos careteranan pero bo ta mira cu no cu eigenlijk na Corsou awor aki actualmente no ta nifica cu bo auto ta para sea den luz den un lugar cera den un cura nechi cera cu tur eseynan no ta importa unda ta. Tòg, si e outo ei tin ku bira víktima di ladronisia, e ta bira víktima di ladronisia. Enton esei ta hopi lamentabel ku den un Kòrsou chikitu ku nos ta biba awe, tur dia di nobo tin ladronisia di outo. Pero kiko por hasi, señor Plet, pasobra mirando tur e asuntu aki, ta buska, ta wak, pero tòg no ta keda kla. Owai, nos a bin ku diferente solushon, entre otro, henter e asuntu. Bo mester bin ku regla ku ora bo importá outo for djafó e outo mester bini ku su piesanan. Di dos, mester bin un manera entre un koperashon entre Keuringslokaal ku mester Ministerio di VVRP, Polis, kual ta e departamento di Jorai den bou di dje, ku na Ministerio di Hustisia. Bo mester tin kompanianan di seguro ku ta kompanianan privá. Bo mester tin tambe den e kaso aki Ministerio di Finansas ku tin duana bo dje ku ta yega na un kolaborashon huntu pa atendé ku e situashon aki. Di dos tambe no, ora un outo dal na Kòrsou mester tin un sistema ku ta registrá e akshon ku ta ser tumá ku e outo aki di un manera òf otro. Ora e outo aki wòrdu drechá mester wòrdu probá. Aunke auto dal na Kòrsou e wòrdu drechá akinan, ku ku kon el a wòrdu drechá, unda bo a kumpra piesnan, sea bo a kumpra piesnan lokal den un gara un lugar ku ta bende pies di auto na Kòrsou òf bo a import'é mester tin un prueba di esei. Pasobra esei ta bai pone ku entre otro bo ta bai mira na hende ku bai proba na unda nan a kumpra pies di auto si òf nò. I di dos tambe mester bini ku akshonnan severo, skucha bon mi bisa bo Aubrey, severo kontra di hendenan ku ta drecha outo ku piesa di outo hòrta. Anto e akshon severo ei mester mustra e ora ei ku tur hende di e pais ei ta kuminsá ku e kurpa ku no ta unu no ta kumpra piesa di outo hòrta. Pasobra tin akshon i sanshon kontra dje. Dor ku no tin akshon, no tin sanshon, e kos aki ta sigui pasa tur dia di nobo. Polis ta ku un grupo awe, e mesun dia ku polis ta ku un grupo e nochi ei otro outo ta ser hòrta. Kementa un grupo Hopi grandi ta operando den e pais aki pa ladronisia di auto. Pa ladronisia di auto. Ta poko dia mes berdad ta tuma lugar detencion, ta tin algun detencion cu a tuma lugar relaciona cu ladronisia di auto. Si. Anto berdad e mesun anochi sigur mi ta tin algun auto ca cu no cu e ya doñonan a lanta anto tabata tin cierto piesanan na dje mas. Perfelo so, perfelo, duro, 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 mes, mes. E kos ei ta, bo ta traha duru pa bo yega na bo kos, anto ku lanta un dia e no t'ei òf parti di dje no t'ei. Bo ta papia ku mi dje kos ei? Bo a pasa den dje, dus tell me about it. Bueno pues, mi ta bai korant un ratu tanten nos ta. Sí, nos ta bai korant un ratu pa un disa aki tambe bo ta sigui ku internashonal tambe, toch? Ok, yes. Bueno pues televidente y radio oyente, ban cu mi un rato siniki na nos informenan di Corant Antilliaans Dagblad y tambe Corant Extra di awe meinta, cu nan ta para ketu riba e parti di djamars 28 di juli. Clientenan di Probista birando mas y tin lista di espera. Sharon Melfor, apenas 238 ta clientenan activo. Esey ta e titular cu Extra ta habri cune awe mehinta riba e parti aki. Un noticia sumamente preocupante naturalmente locual ta sucediendo awor aki. Lista di espera pa Bro Bista. Mas titular Criatur ta kibra tur laso cu F-Cup. Esey ta un otro noticia Alentador paso ya ta union ta si forsa, den e kaso aki no tin union mas, kriatur ku ta separá for di F-cup ku tambe ta para pa krio di bestia etcetera i bo ta mira e desaroyo aki. Na Rotterdam hòmber ta hinka mama i yu, yu di Kòrsou, nan kondishon ta delikado, esei ta lokual ku informashon di Reino ku nan ta bari ke di Rotterdam. Aksidente entre trùk di beton, outo di famia. Ayero aksidente naturalmente esaki tambe hala atenshon. Na momento bo ta mira riba e potrada aki tambe e situashon aki. Plata pa U 18 i brons pa U 16 den buelta final di Hulanda su basketbal tres kontra di tres femenino. Aya na Hulanda, Amsterdam, Bijlmer Arena. Esaki ta suma lugar kaminda nos yunan di Kòrsou a saka kara. Antilliaanse Dagblad. Ora, tambe bo por sigui nos korant riba nos plataforma digital www.extra.cw, www.antilliaansdagblad.com. Cooper onnauwkeurig. Maltese Galea ontkent CGA-bedrag. Silvania komt later met reactie. Esei ta e atencion, e punto di bista na e momentonan aki na Kòrsou riba e tópiko di gaming control i tambe e montantenan ku ta Bai pafó di pais. Job Fair Chata break record. Un record ku a keda kibrá ku e kantidat di personanan ku a bin buska un trabou na Chata na Sambil. Esaki tambe naturalmente ku nan tabata den studio aki di Bo Mòru Bon Dia promoviendo esaki tambe den Telenotisia i bo ta mira e record ku a keda kibrá danki na e publisidat ku ta keda trese tambe e trabounan ku ta buska mas ku 1500 persona ku a bishita e área aki di e job fair di Chata ku ta un bon notisia. Algun página tambe ku nan ta para ketu riba sierto titular, Stroomuitval door wind dip na página number dos, Vader moet school betalen página number kuater, Onderzoek geld crypto stormen na página number nuebe i Goal Stop met directe vluchten. Na pagina number 17 esei ta Ontslag Defensieminister Oekraïne na pagina number 21. Esei ta nos coleganan di Corant Extra y tambe Antilliaans Dagblad cu ta para ketu riba nan topico di awe mainta. Si nos Kontinuá nos ta ban ku nos informenan internashonal, paso na Kongo Ebola ketu bai ta lano atenshon, ketu bai ta klein bida di hende, e malesa aki e malesa maligno ku tin e mundu internashonal un tiki preokupá, paso ketu bai Ebola ta dominando na e parti aki i Tin vrees di esaki y na Congo e ebola aki ya tin 1405 morto registra y e punto di bista aki ta con ta bay mitiga e situacion aki pa trece un balansa. Ministerionan di Salubridad Internacional tambe tin bista riba e parti aki ya cu E trabounan tambe di enfermeronan ta bira mas i mas pisá pa mitigá esaki, pero mientras tanto e sifranan tambe ta keda subi. E malesa aki ta un malesa sumamente maligno, ora manera e drenta bo kurpa e ta ataká bo via bo sanger i World Health Organization huntu ku su sientífikonan ta man na kabes na e momentunan aki. E situashon finansiero tambe ta un ròl pa manda e direkshon na DR Congo. E parti aki ku nos tin ku enkorashá bo tambe pa bo tene kuenta ku sierto aspekto si bo ta biaha na sierto parti di Afrika i bo ta mira e parti aki ku mira un situashon sumamente osea friki manera nos ta bisa pa e infekshonnan ku ta keda dominando na Congo. E personanan ku ta keda infektá na esaki i un situashon sumamente inkreibel pero bèrdat ta sosediendo 1400 morto ya registrá i chikí i grandi ku ta keda infektá ku esaki i un situashon sumamente preokupante naturalmente nos tin para ketu riba e parti aki tambe. Un situacion tambe di tension cu tin na durante un reunion, tension entre Merca y Francia tocante derechinan humano y esaki a lanta preocupacion ora cu na momento cu un clash na United Nation a lanta y a bin discusion entre otro den e partidonan riba nan punto di bista riba derechinan humano y esaki sigur a hala atencion cu na momento di e reunion aki e tension bo por a sintiel den sala manera nan ta describi e momento aki entre Merca y Francia cu ta para ketu riba atakenan humano por ehempel Israel na Gaza cu nan ta sostene esaki y tambe esun di Iran awor aki na e momentonan aki y tambe esun di Rusia Entre Ukraina, un kantidat di guera i invershon di plaka ku tin den e momentunan aki kaminda Merka ta envolví den esaki ku ya Europa ta pensa un manera anto e parti di West Bank ta pensa otro, ta p'esei a bin un diskushon. Inmenso durante e reunion aki di United Nation. Cuarto pa ocho, awe djamarzo 28 di juli. Ketu bai nos tin update tambe di candela, e candela feroz cu nos a publica ayera na Spaña y tambe na Francia. Esaki ta un update cu nos ta ricibi n'e momentonan aki na Francia. Con nan ta ban Purba ketu bai brigando e situacion aki, esaki ta un momento caminda bomberonan, autoridadnan ta all hands on decks manera nos ta bisa pa paga e candela aki y domine den un forma pasobra e ta completamente for di man, nan ta man na cabeza cu e situacion aki, e parti aki ta un gran parti di e mundi y tambe na Francia y tambe na Spaña e problema aki ta cambio di clima ta un rol e cayente cu tin hasta na Corsou aki bo ta sinti cu ayera mes si bo wak den bo auto caminda ta midi temperatura casi 37 grado tabata midi esaki y esaki ta un situacion sumamente preocupante wel imagina bo na Francia e mondinan di secura cu esaki ta keda e enciendo aki ta di preocupa. Na Wisconsin tambe e momento aki tin tabata tin un tornado devastador na Wisconsin caminda basta persona bin perde nan hogar y bo ta mira un tornado ki ta haci na Menasha Wisconsin un tornado cu a domina e area aki por completo casnan auto Skol, bibiendanan aki ku e tornado a pasa ku un brasa fuerte riba esaki, hopi daño material, a laga hopi hopi kas destrosá i hopi persona mester a buska shelter na e momentonan aki, ban pa atrobe ruim op de boel pa bolbe lanta e kasnan di nobo ketu bai e problematika aki. Ya, ta naturalesa si I e situashon aki ku nos ta ilustrá ku nos a risibí for di Merka, Wisconsin, e tornado ku a dominá. Bo ta mira kiko un tornado por hasi na e momentunan aki. Anto bo ta mira e imágen aki na Matteson, Illinois, kaminda un persona ta graba e momentu ku e tornado ta hasi su ráfaga den e E bario aki i ta sumamente spantoso ku bo ta mira un fenomeno di naturalesa di e forma aki. Esei ta nos informenan internashonal ku ta dando atenshon e puntonan di bista ku nos keda para ketu un ratu riba dje. Nos ta ban deporte, dos item leuk di deporte ku nos ke kompartí ku bo. Ayera di oranan di atari ku un buelo di Avianca for di Peru, Lima, kuminda un grupo di Fundashon Colorido Gimnasio ku a a bai partisipá un kompetensia naturalmente sumamente sano. Akinan bo ta mira e hóbennan ku a saka kara di Kòrsou, Fundashon Kolorido huntu ku su tim Kolorido Gymnastic ku a sa di marka pòdo pasobra no wòrdu ke karanan pasobra e karanan e ta fei mainta trempan nan mester a sali for di Peru baha na Bogotá Despues di warda kuater ora pa kohe un buelo pa bin Kòrsou, ke mester un buelo basta largu, sigur i pisá pa e tim aki. Ban skucha na momento ku e 68 medayistanan a regresá Kòrsou, e muchanan ku a regresá ku 68 medaya, no ta wega shona, 68 medaya e muchanan aki a logra i bo ta mira anan lusi, esaki ta e top top winner overall nan ku ta Chloe i ku a domina e plataformanan e diferente disiplina. Ban pa e reportahe aki. Ku bo a score. Nos ta Colorido Gymnastics, nos a bai competi na nos prome international competition grandi ku 1400 atleta, 94 club, 16 pais. E experiencia tabata fenomenal, ta algo masha great p'e muchanan, nan ta make friends forever, tin exchange di cos di bo cultura y naturalmente bo ta competi contra di otro den un esfera amical. A bay hopi bon e muchanan, cada un di nan sigur riba un di nan terenonan, nan tin cuater tereno. Nan a crece, pues esey pa nos ta e e satisfaccion mas grandi di mira loke nan a haci y awe e frutanan cu nos por rima di dje. Nos tin akinan Morwena Minguel Meijer ta nos mental coach. Nos tin Marcia Barbara Molina, un coach y mayor alabes. Mi persona e head coach y presidente di Fundacion Colorido. Bandi mi vicepresidente di Fundacion Colorido, entrenador y tambe mama. Nos tin bandi nos tambe Verdi Canister, entrenador y tata tambe. Y nos tin Ivan Olaya Prieto, nos coach principal riba parti tecnico. All around number uno den nan. Nos tin Chloe Reumer riba nivel kuater ku a gana e all around y nos tin Shaney Rosario riba nivel dos ku a gana all around. All around ta nifiká ku bo a skor mas haltu pa ku e grupo ku bo a kompetí aden. Dus e ora bo ta gana tur kos. Dus bo tin kuater aparato y huntu e kuater aparatonan a suma mas tantu den e grupo ku bo a kompetí. Nos tin 39 top dies y banda di esey nos a acumula hunto 68 medaya, pasobra bo ta haya di depende e cantidad di participante, si bo tin dies participante ta nifica cu cincuenta por ciento plus un ta haya un medaya, esey ta nifica cu seis mucha ta haya un medaya. Dus mi ta dividiele pa Kòrsou por komprondé ku bo tin e top tres, kual ta 39 medaya nos a logra, anto ban di dje pa sera e 68 nos a a kue medaya riba otro tereno. Por ta un di kuater lugá, un di sinku lugá, asina, sí. No, pa Fundashon Kolorido ta kresementu so. Nos ta nos a bolbe demonstrá ku nos a traha duru, ku kalke turbulensha ku nos ta tin nos a surpasá i mustra ku nos t'ei ketu bai. No, nos ta sumamente gradisí na kada mayor ku ta duna un granito hiba e muchanan training. Tiki tiki nan ta komprondé e balor tambe di dikon nan mester train hopi pa nos tin e logronan aki. I tambe nos tin ku gradisí e sponsornan pasobra kada un mucha individual tambe ta buska su sponsornan. Anto naturalmente nos tin ku yama un yamada si na nos gobernantenan, na tur institutonan finansiero, kompanianan grandi pa inbertí pasobra Blue Wave ku futbòl a pone a marka pouta pero awor aki nos tin ku sigui inbertí pa kada un deporte pasobra kada un ta representá Kòrsou i ta forma parti di e Blue Wave. Ami ke, ami por, ami gusta, ami stima, ami ta un atleta gimnástiko. Ya, esei ta e atletanan gimnástiko di Kòrsou ku a logra asina tantu medaya. Anto ta, nan ta basta yòn, no? Nan ta basta yòn. Basta yòn. Wak esnan mas chikitu, esnan ka bin ku mas tantu medaya. Sa chega, hopi talento pa tene. Si, si. Gymnastics, esei ke men ta hopi lenig, no? E lenigheid ta algu hopi importante. Nos tin futuro. Esei ta berdad. Sigur, sigur, bo mira trabou be ku no ta futbol so i beisbol, pero nos tin e parti di, komo ta bisa, turnen, nan tabata yama, nan ta bisa turnen, pero tin hopi otro mas. Kosnan ku nan ta hasi, no? Awendia e ta hopi mas amplio. Gymnastics Colorido hasiendo sigur un tremendo trabou pa na nomber tambe di pueblo di Kòrsou. Awor aki e momento pa nos duna bo e wer. Kon ta ke wer ei fonan, shonnan? Kon ta ke wer ei fonan? Laga nos duna bo mesora tambe e temperatura. Ay, nos ka bai bo ta serio, no? Dikon anto? Aha, awor aki nos a tuma nota ku e wer, e temperatura aktual 28 grado Celsius pa Kòrsou. I tambe e Boneiru mira Aruba 27 grado Celsius. Awe un weer atrobe un tiki nubla durante oranan di mainta. Kisas un tiki awaseru di no masha nifikashon. Eseinan ta loke ku nan ta duna di konosé. I loke ku bo bai sinti awe, esei ta loke ku tambe Servisio Meteorológiko ta informá Ku aki rato bo bai sinti kalor. Awe bo ta bai tuma nota i sinti un poko kalor durante mas den e oranan di atardi, mirando ku e weer ta bai bira unu seku durante e oranan di merdia bai ku e atardi tambe. Mi ke sa ku e termostat den outo ta e motor e ta midi òf ta weer ifo? Para ketu. Awa! Esei ta berdad, e dianan aki anto nos ta preparando berdad pa e dianan ku tin mas kalor. Ainda nos no drenta den e periodo kalor kalor mes ainda, ok? Ei manera mi a bisa atrobe, parsialmente nublá, chèns di un tiki awaseru awe durante e dia, pero no di hopi nifikashon. E temperatura máksimo ta yega 32 grado Celsius i e mínimo 27. Awe ku un bientu moderá, mi pa esei tambe bo ta bai sinti kalor durante dia di awe tambe. Moderá, e olanan ta yega te ku 1.5 meter di altura. Ok, ora ku bo presenta weer asina e ta sona ok, bo tende? E ta sona bo. Sí, e kalor ta sona ok. Ban Hulanda. Laga nos ban wak Hulanda tambe des ora. Sí, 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 sí. Nos wak e tempu, wow. Atenshon ku Ensi Nicolas, direkshon Enschede. Ya, sí, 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 sí. Akinan awor ku nos ta papiando atrobe di un weer na Hulanda ku ta varia entre 26 i 24 grado Celsius. Awe sí ku solo, esei ta bon, tin tiki solo, pero ainda ta oke. Anto manera mi bisa ta premira ku mañan ta bai ta un dia di kalor pa nos hendenan tambe na Hulanda. Sí. Mm? No, awe ta bin. Ki ta bin? Sera. Pan. Ah, pero awor, ok, bon, laga mi wak si e loke ku nos a bin. Ah, ok, nos tin ku indiká tambe ku dise ku nos tin nos minister, wanneer nos a bisa bo kaba minister Charles Cooper, minister di Finansa i alabes tambe minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano ku ta ei serka nos den sala awe. Pa asina nos bai kombersá kuné tambe riba diferente tópiko Nan di interes pa pais Kòrsou. Pues keda ku nos, momento pa nos bai pa un espasio. Komersial i djis nos ta bèk. Je leert het nooit, hè. Yes, nos a kontinuá ku bo di mòrgen bon dia. Diferente ta e messagenan tambe ku ta drentando serka nos akinan. Yamando danki tambe na kada un di bosnan ku ta deseando nos tambe un dushi mainta. Felis dia pa bosan tambe. Nos tin nos hendenan for di barn tambe. El a bisa mi kaba ku e ta bai trese un paki di dadel pa mi ora e yega Kòrsou. E ta bini Kòrsou. Sí, sigur, sigur. Masha danki. Alsjeblieft, no, nan a bisa mi, sa ke nan ta trese pa bo? No. Nan di ku bo tin un great smile. Sí, sí, bo a haña komo mensahe. Sí, ta di naturalesa ta. Claro, mi sta orguyoso di dje. Ja, so, anto manera nos a bisa bo for di inicio tambe di e programa Televidente, cu awe nos ta bay tin un invitado tambe especial hunto cu nos aki pa papia riba diferente topico. Abo tambe cu kisas ke haci pregunta na e minister, bo por haci esaki tambe a traves di nos WhatsApp. Nos mester yama mesora tambe. Moro bon dia, bon bini cerca nos. Minister di Finansa y tambe a la vez Minister di Tráfico, Transporte y Planificacion Urbano, señor Charles Cooper. Moro bon dia y bon bini, señor Cooper. Danki, moro bon dia pa boso tambe. Danki pa e invitacion pa nos por intercambia cu otro awe di tal forma cu nos pueblo ta wordo informa y pa asina cu mes por saca su conclusion di tur e preguntanan ku lo bini dilanti. Sigur, sigur, señor Cooper. Danki di aseptá tambe nos invitashon. Danki bo tei trempan asina aki, mi sa ku tur e kosnan ku tin di hasi tambe, pero e ta great bèrdat pa de bes en kuando bo tei asina pa duna kontesta i tambe aklarashonnan tambe, informashon na nos komunidat, mirando ku bo tin dos kartera ku ta asina importante. Ku ta asina, komo bisa, visibel tambe di loke ku ta pasando tambe den e dos ministerionan aki. Pues nos ta bai kuminsá mesora tambe ku señor Cooper. Esaki ta e atrobe e batata kayente di e siman aki. Anto nos no por keda sin hasi bo e preguntanan aki. Despues ku djadumingu ei bo a saka un post, bo a kuminsá ku un post, despues a saka un komunikado. riba algu ku bo bin enkontrá. Anto nos tur sa ocho luna bo tin komo minister aworaki di finansa, atrobe ainda ta informashonnan ta keda drenta serka bo. Bo a duna di konosé ku bo a bin dal den algu atrobe ku di un 8.3 mion florin anual ku ta bai pa un kompania aya na Malta di parti di Gaming Authority. Anto akinan bo a ya preguntanan a lansa acerca bo tambe mi ta imagina. Anto mesora bo a indica cu bo ta bay cuminsa cu investigacion. Pero laga nos bay primeramente con bin bay yega na e cos awor aki? Sí, na primer lugar en berdad ami no a pidi pa mi ta minister di Financiën, dus a haña Miami cu e cartera door di mi experiencia Partido a pidi mi pa wanta e cartera ey te proximo aviso, no? Mi bisa asina aki. Dus ta bisa pa cuminsa esey, dus mi no a pidi pa mi ta, pero mi ta y caminda mi a haci un cos, mi ta haciele bon. Al moet ik het zelf zeggen, dus y bosan lo ripara tambe, pueblo tambe lo ripara, Ku tantu den mi kartera ku mi a kustumá kuné ku ta VVRP, Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano, kon mi ta hasiel? Anto den finansas tambe, finansieramente Kòrsou ta bayendo no bon sino hopi bon. Anto esei mi ta kere mas den ougùstus nos lo bini ku e sifrasnan pa mustra kon bon nos finansas públiko ta bayendo, dus. no solamente ami ta tuma e credit pa ami, pero lo mi comparti e credit pa esunnan cu ta cu ta trece sèn aden. Duana, pa esunnan tin hopi hende ta trece aden, pero esunnan cu ta bulk grandi ta trece aden, duana y belastingdienst. Y belasting ta bay henter e totalidad, BAP, Landsontvanger y tambe Inspectie der Belastingen. Esey mi ta di belastingdienst, totalidad. Dus esey lo bay lo bay haci. Awor biniendo, dus un de cosnan cu m'a yega haña zijdelings ya caba fo'i tempo Silvania net prome cu el a ba a pasa e via di un mandato e autoridad pa Minister di Husticia ato pa loke ta ta Curaçao Gaming Authority. E tabata antes Gaming Control Board, anto a bin despues ku a bin e lei di lòk, anto esei a lanta e entidat ei. Anto e entidat ei ta kai bou responsabilidat di señor Hato, pero e pa lei e ta kai den mi. Ke men di e ta via di un mandato, anto e mandato ta papia palabra kla, e mandato a wòrdu publiká tambe ora esei a sosodé na novèmber aña pasá, ke men riba wèpsait di gobièrnu por mira e mandat. Anto artíkulo dos di e mandat tambe ta papia palabra hopi kla. E ta bisa ku no opstante ku bo tin e mandato, pero e minister responsabel huridikamente ku ta den e kaso aki ta e minister di Financiën, e ta keda sigur responsabel pa e, na mi esaki, e reilen en zeilen finansiero i na momento ku esaki ta bai forma un risiko e e no por bisa ku e no ta responsabel, e tin ku bula den. Dus esei ta artíkulo dos di e di e mandato ta indiká. Dikon mi ta bisa esei? Pa mi por yega kaminda bo pregunta ta. Mi a reuní ku señor Hato i su kolaboradornan mas òf ménos un djarason siman pasá. Anto einan a indiká ku hey tin un ocho punto tres mion ku e raad aktual no ke aprobá. E ocho punto tres mion no sali fei Cooper su duim. E ta informashon ku mi a haña einanan ora ku mi a reuní ku mi kolega i su i su tim na mi asina aki kaminda a informá ku hey tin un kos ei den nan kuken den e e Curaçao Gaming and Curaçao Gaming Authority. Dus pa hende por komprondé ku ora ami papia, un ta asina mi ta kohe un kos den laria tira den laria, sino mi ta informashon. Awor, pasobra awe mi a mira AD kuestioná e e sifra ei òf ku Mario ta tal Mario ei ta kuestioná e sifra, e lo bini ku informashon. Kiko bin kuné, pero nan bisa asina aki, en todo kaso e ta miyones, ok? Dus, pero di unda e sifra sali? E sifra sali for di mi kolega Hato ku a tambe haña e sifra ei for di for di un kaminda ku ta Gaming Control Board ku ta e raad no ke aprobá e parti ei. Pa nos ta duidelijk riba di unda e sifra sali. Awor, los for de sifra, ami lokual ku mi hasi ayera ya kaba, manera mi a bisa, ora mi bisa un kos djadumingu, djaluna mi tin ku aktua. Dus ayera ya kaba mi a firma un karta, mede namens e, pasobra e ta e ta afó na e momentunan aki, dus mi a firma un karta kaminda mi a sum up e lokualnan ku nos a konstatá i nos ta pidi e board, pasobra nos no por hasié dirèkt. Bo tin corporate governance, ke mende bo tin ku pasa atraves di e entidatnan ku ku tin den corporate governance. Ke bo tin gobièrnu ta e doño, pero bo tin meimei nan un raad van toezicht, anto despues bo tin directie, e direkteurnan. Tin dos direkteur einan aktualmente. Dus e karta no a bai pa e direkteur, e karta di mi a bai pa esun ku nos a nombra den nan, ku ta e Raad van Toezicht. Anto kaminda nos a sum up ku nos ke un investigashon inisiá di un un ya un entidat respetá, forensiko, ku por follow the money. Nos a buta e konturonan. Asta nos a bisa nan tambe, tende, promé ku bosan bai Gun, ke men bai bai hasi e aanbesteding, e destaho. Ora bosan tin e terms of reference kla, ke men di kiko bosan ta bai pidi e entidat internashonal investigá, mand'é bèk pa gobièrnu, pa pa mi, i pa señor Hato, pa asina ei nos por wak ku e terms of reference ta kumpli i ta i ta cover tur kos. Oké, oké. Dus e ora ei bosnan no a bisa nan ki tipo di investigashon, dus bo no a bisa meneer mi ke pa Ministerio Públiko hasi investigashon No, no aki por. dirèkt. No, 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 ta bai no, asina? n'e stadium aki, Ah, ok. Kòrda bon, kada ken tin su responsabilidat den pais. Nos por hasi investigashon bestuurlijk, Ok. ke men di gubernamental, bo sa, organisatorio. Ok. Nos no ta outorisá pa bai hasi investigashon penal. Penal, ja, ja, ja. Ok, okay. Ni civilrecht tampoco. Ke men di, pero esei no ta kita, no ta kita ku na momento ku e investigashon bestuurlijk ta kla, anto si sali kosnan ku hey bo tin ku pas'é bala dor pa pasobra tin kosnan penal, sigur sigur konta ku esei lo sosodé. Bo komprende? Pero no e intenshon di nos Ni nos no tin autoridad pa bai haci ningun investigacion penal, ok? Pero manera nos yama e ora aki ta e parti di organisatorio, feitenonderzoek, por ehempel. A ta tin destaho publico? Dicon a scoge e persona of su bedrijf ey? Ta tin überhaupt necesidad di bai tin un middleman? Pasobra un middleman, anto tur indikashon ku ta yega na mi, asta ayera mi a haña un, mi por bisa pasobra ami ta transparente, ayera mi a haña un karta den email, mi no ta kòrda e nòmber, sino asta lo mi bisa e nòmber, di un abogado, òf un, sorry, un Bo dice cos así, un bedrijf di abogado na Kòrsou, un empresa di abogado na Kòrsou, ke ta bisa mi ta nan a traha e lòk tempu di Gijsbertha na aña 2020, ke men di e lòk, anto e ora ei nan mes no ta komprondé kon e lòk a para bira lokual ke el a bira aki. E nan mi kere a yega pasobra e tempu ku e lòk a pasa ei, kiko abo mes komo minister a pensa di e lòk ku a pasa na aña 2024 ei? Bon, Te ku ayera promé ku e karta ami no tabata mira ningun problema ku e lòk. Pasobra nos ta yando mas sèn ku anterior, oke? Pero e ayera ku e karta di abogado kual lo mi bai sinta ku nan garantisá, dus bij deze mi ta bisa ta wak mòrgen bon dia, e ta bai haña un yamada di mi Pa nos sinta pa e splica mi. Pasobra dikon? Pasobra el a bisa mi ku e lòk anter, e e e manera nan a diseñ'é tempu ei, 2020, ku aron no sta den gobièrnu ainda, ta señor Gisbert tabata ta ei, e lòk lo mester a produsí sigur riba 200 pa 300 miyon, oke. Awor ke e lòk ta produsí apenas 25, 20 y pico miyon. Ok, e no malo, se ta tiki, pero e por produci hopi mas p'e pais. Anto, ta p'esei lo mi bay sinta cu cune, cune. Dus, prome cu esei mi ta bisa, ok, e lok ta bon bon, pero awor aki, ora mi manda e carta ei di abogado, kila bisa mi, mi ta duna e beneficio, laga e bin splica mi cuanto mas nos por saca for e lok, anto ora nos ta bay cambia e ley pa nos por dal e stap ei. Anto, anto ora el a bisa mi tambe tin mester di new middleman. Na Kòrsou nos tin tur ingrediente, hende sabi AI, pa bo no tin mester di tin, ok. Otro pregunta ta, unda nos base di dato ta? Ami no, ami no por contesta e pregunta ei. Sinta aki ami no por contesta e pregunta ei. Pero mi ta tende cu pa ora abo pidi un licencia na Gaming Control Authority, e tin cu bay via di un portal cu no ta di nos. E portal ei ta di e persona cu bo ta paga na Malta. E e ora ei ta haci su analisis, whatever cu e tin cu haci ei, anto e ta pas'é pa un bedrijf na London. Ah, okay, okay. Anto e bedrijf na London ei tambe ta hasi algo, anto e ora ei ta bin un si of un no ku e ku ta risibí e lisensia si of no. Dus tur eseinan ta preguntanan unda nos data of unda database di e kliente ta. E ta na Kòrsou, e ta na Malta, e ta na London. Ta preguntanan ku ta den e análisis of e lokual ku mi a firma ayera. Ku nos ta bai hasi na na dus laga investigá pa wak ku ta hustifikabel ku bo tin ku paga miyones asina aki na ne. Dus hou mi ten goede den sentido e 8.3 mi a splika di unda el a bini pero si tin si ta 7.3 of ta 6 punto whatever ke ta. Nos mester di un middleman den e kos aki? No, ami no, ami, ami, mi ta konvensí ku nos no mester di niun middleman. Esaki no keda aprobá durante Raad van Minister? No. E no bin Raad van Minister mes? No tin mester of? No, no tin mester. 35% ta hopi minister. No, no, no tin mester. Nan mi splika, wak, gobernashon no ta bestuurscollege mas, ok? Gobernashon ta, kada minister ta responsabel pa su kartera. Aki nan tin un dimenshon mas ayá ainda, paso no ta e minister mes ku su ministerio ta hasi ningun aanbesteding. E kos ta bai, e kos ta, den e kaso spesífiko aki, bo tin un ZBO, un zelfstandig bestuursorgaan, ZBO. Un ZBO ta riba su mes, mesun ku rac, RAC. Si RAC, awor aki nan ta bai rek nan nan patras di nan y nan ta bai nan ta bai inverti etcetera na e koe ta bin raad van minister mes paso e ta un e ta un kos di e ZBO basta ta kumpli si ku e reglanan tambe di gobierno un ZBO tin ku kumpli si ku e reglanan di kontabilidat E kos mi ta bai puntra berdad dus maske ke ta un ZBO e tin ku kumpli si ku e reglanan di kontabilidat Si y si of si bo desvia anto e ora bo tin ku hustifiká dikon bo ta desviá. Ah, pasobra nan bisa un kos di, por ehèmpel, e drechamentu di lus di ku ta ku ta regla tráfiko, lus bèrdè, lus kòrá, lus oraño, eseinan. Na Kòrsou nos mester desviá semper. Dikon? Pasobra un bedrijf tin na Kòrsou ku ta hasi esei, ku ta ku tin ekspertise ei ke men di bo ni maske bo hasi un openbare aanbesteding òf un onderhandse aanbesteding ta un hende so ta inskribí òf bo ta un tiradó di pará ku ta bin meimei pero E no por, e no por gana un. Ke men, esei mi ke men di ku bo ku si bo, si un, as un ZBO, men di un fundashon of un ZBO, nan tambe mester kumpli ku e parti ku meskos ku gobièrnu tin ku kumpli ku reglanan di kontabilidat. Anto, dus e no tin nodi, pa mi kontestá bo pregunta, e no tin nodi di bini Raad van Minister, te pa, te pa ami komo kolega haña sa. Dus ami a sa djarason siman pasá di ku tin middleman, ku tin hende na Malta, Etcetera. Paso e e e meneer Mario aki hopi tempo pasá mi ta papia nan ora ku tabata biniendo pa bin tra lòk e tabata na Kòrsou. E esun ku bo ke mende e Galileo Galileo aki di di Malta ei. Si. Ok el a bini Kòrsou si? Si si el a bini el a bini Kòrsou anto el a el a el a yuda di set up awo dus mi a mir'é no ku mi no yega di mir'é pero ami sa detayes kiko ta hasi awo no ta problema un hende yuda bo set up pero ami ta sa ku ora e set up awo e ta sigui keda komo middleman einanan esei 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 ta apenas djarason siman pasa mi a bin tuma nota di esaki anto mesora manera mi bisa mi a kai mi stul patras pasobra mi no por imagina mi ku e tipo di bedragnan aki ta ta wòrdu pagá na middleman i si tin mester di nan at all. Bo komprendé? Dus e e koki no ta nun atake riba nuende. Hende ku e kos konotá Sí, pasobra un Antilliaans ku otro. Dagblad mes indiká ku meneer a pone bòm bou di bo partijgenoot. Bon, esei bo mester nan tin ku trese e puro por trese broyonan, pero Wak, mesun kos poko temp ei ku Silvania tabata hasi su kosnan riba Facebook, kuestioná Ontvanger, kuestioná tur sort di hende, asta su kolega di GMN, di su partido, etsetera. Tur hende bisa, no, nan tin mag, pasobra nan tin ku representá pueblo, den. Bon, ke men kada ken hasi su kos e ora ei. Dus nos tambe komo mandatario, ora ku nos konstatá algo asina aki ku nos, nos, ami no akusá nu hende. Ke men ami, bo por tende mi akusá nu hende. Mi a bisa, Ey, mi ta frans mi wowonan, mi wenkbrauwennan, mi ta skuif mi sul patras. Ora ku mi mira e tipo di bedragnan ei, mi ke bai investigá. Klaro, klaro, un ta atake, I i laga investigashon saka ku, ey, Charles Cooper bo ta robes òf Charles Cooper bo tin rason, anto anto ora nos ta korigí lokual ku mester korigí. Dus, ami ta mir'é i mi ke pa e pueblo tambe mir'é den e kuadro ei. Investigacion ken por ta contra? Algun parlamentario di mi partido mes cu tambe a, ora cu a sali djadomingo, tambe a cuestiona, nan a skibi den nos app group. Pero mi respuesta ta masha simpel. Poco di bosan como parlamentario a pasa wall to wall un un mocion pa laga Algemene Rekenkamer bay investiga bosan colega na Den Haag, toch? Di partido. Okay. Ki ta e problema? Kende investigacion. Ta transparencia. Ta transparencia. Si, Kende si, si. Ata bosan a hacié, dicon ami no por hacié? Ami ta cuestiona niun colega di partido, mi ta cuestiona, ey, tin un cos aki nan. Ku en bes di haña binti 25 miyon por ta nos por haña un dòbel di 25 miyon òf un tripel di 25 miyon ei. Ke men ban investigá pa wak ku nos por logra na na mehorá e return ku nan ta hasi uso di Kòrsou pa online gaming. Un un kos ku tambe bin dilanti mi a mira riba media sosial a papia kinan di un kuenta di bitcoin Sí. di Tambe na ta. Tsjechië of algo asina ei. Minister a tuma nota di esaki? Mi a tuma nota di dje, anto esei tambe ta parti di e E preguntanan ku oké, ta oké. wòrdu investigá di di dikon mester tin un kuenta Sí. Of si tin un kuenta, dikon mester tin un kuenta i dikon e kuenta ei mester ta den bitcoin. Anto na nòmber di gobièrnu di Kòrsou. Na nòmber di gobièrnu di Kòrsou, kual nos no sa. Sí, pasobra e ta bitcoin, pasobra e ta via di un wallet. Un wallet ta un kos basta manera. Sí, sí, un kos riba un telefòn. Sí, ta manera un app, sí, eksaktamente. E kos gobièrnu, segun ami, gobièrnu por ta envolví den un kos. No, eksakto, e kos ei mi tambe ta pensa. Komo minister di Financiën, Sí, sí, ami, sí. ami ta bisa bo ku no tin ningun kuenta ku ami sa di dje na Pero, chèk, chèk. ah, dus esaki dus atrobe ta un kos ku a sali ku boso ta investigando si e ta bèrdat, e ta real mes òf e ta real. Laat mi bisa aki, Gobièrnu di Kòrsou, mi por papia asta pa gobièrnu di Kòrsou, no por tin un kuenta na chèk, na, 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 ni na, ni na China, ni na. Ni na Rusia. Ok. Nos, nos, nos kuentanan ta transparente na Kòrsou, nos tin por ta kuenta, ontvanger tin un kuenta na Hulanda, pasobra ora ku tin un kobra un hende ka kore bai Hulanda, etcetera. Sí, Meni, sí, nos sí. tin sierto kuentanan sí, pero na, na huridikshonnan normal, laat mi bisa aki, den Reino, Ok. den Reino. Ok, ok. Un televidente ta puntra si te aki yega ku e ocho, 8.3 miyon òf esnan ku ta paga na Mario Galea hala un strepi. No a verleng e contrato e ora ei? No, ta para. Sí, ta p'esei a para, no. Sí. No ta sigui no paga No, por ta no, no, no. Ta te te na e momentonan aki a sigui paga Mario e su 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 fee mensual. Ok, ke meni no obstante ku e contract laga mi bisa a kaba E nan a keda pag'é. E nan tambe ta bin un ta bin un rabu pasobra si bo stòp Mario por ta bo e ta bisa ey bo tabata keda paga mi. Tin un kos hurídiko. Sí, korekto. Tin un kos hurídiko ku ta bini pero ban ban investigá promé si ta nesesario sigui ku ku Mario. Ku Mario. Ke men un bia mas ami no ta kere ku mester niun middleman ok i sigur no pa miyones. Anto si bo ke kuestioná e ocho punto ocho punto tres miyon wala si ta shete si ta seis si ta sinku ainda ta dimas. Anto e ora ei nos tin ku investigá pa nos ban mehorá e proseso ei. Tin nada penal huntu kuné. E si tin kos sali den investigashon ku nos tin ku pasa e pala pa PG, Ministerio Públiko, nos lo hasi esei tambe gustosamente, pero pero te na e momentunan aki ami no por akusá nuende. Mi no ta akusá Silvania, mi no ta akusá Gaming Control Curaçao Gaming Authority, mi no ta akusando niun hende. Mi ta bisando, tes what it is, tin un contract cu e tal Mario ey y na mi toch bay mas leu ainda, na mi bis'e, na mi duna boso un scoop djawe mey. Tin un cos tambe cu e partner di Mario ta den Gaming Control Board. Of Gaming Control, Curaçao Gaming Authority. Dikon e ta ideanan? E ta haciendo Kita kiko? Den, den kua, Parti ke ta haciendo marketing, etcetera, etcetera. Un tin, ami ta kere, mi ke mira, mi ke mira nos propio yu Kòrsou nan hasi marketing tòg. Nos tin Germone aki ku hasi bon marketing. Korekto. Dikon nos mester di un hende ku ta ligá ku partner di Mario pa hasi? Ke men, Anto, mi por Dus sigui. esaki nan a bin sali awor aki despues ku e saka e informashon aki? Ya rason mas otro kos. Oh, Tin ok. diferente red flag ku a lanta. Sí. Diferente red flag. I tin mas. Ke men di, I tin mas. tin mas. Anto mas lo keda drenta durante dianan kere mi Sí. tambe. Ke men di, ami, ami lo ke sugerí Tur hende ku ke defendé nan kurpa, wak bon kon nan defendé nan kurpa. Pasobra lokual ku nos tin na informashon, nos tin hopi kos na informashon. Mi a kabi duna un scoop awor. Pa nos klousura e topiko aki mi ke lesa algun ku relato di prensa di kasino online. Esun di di minister di ex minister E casino e casino online ku ta haña lisensia di Kòrsou mester ta un kompania lokal. E casino online ta wòrdu inskribí na Kámara di Komèrsio. Den lòk ta pone ku e kompania mester tin un kantor na Kòrsou. E kompania mester tuma hende lokal pa okupá funshonnan klave manera compliance officer den kompania. E casino online mester paga belasting. na Kòrsou manera tur otro kompania. Lamentablemente bankonan lokal no ta permití pa un kasino online por habri kuenta na Kòrsou. Esei ta hasi hopi difísil pa kasino online por paga lisensia i belasting di riba kuenta di ontvanger na un banko lokal. Ta p'esei gobièrnu di Kòrsou temporalmente tin un kuenta den den estranhero pa por fasilitá e pago di lisensia di belasting. Anto kisas e ta referí tambe ku riferonan si tin un banko. Sí, sí, sí. Anto el a bisa tambe ku señor Cooper a yuda pa riferonan si su trahadónan haña kuenta di banko, etcétera. Sí, i komo a yuda pa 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 no trese niun duda den esei, a mi a yuda simpel ora nos a kambia di banko, ke men di kada tres aña Pais tin ku hasi un destaho, anto e bankonan ta kompetí ku otro pa wak ken ta bira e huisbankier, e banko di kas di gobièrnu. Anto den e kaso aki, ora ku Banko di Karibe a gana, nos a sinta kuné, ku nan di Banko di Karibe, pasobra nos no ta Charles Cooper mes, sino mi hendenan, anto nan a negoshá un par di kos. Nan a negoshá ku por ehèmpel e Trahadónan di gobièrnu òf aanverwant ke menshonnan ku ta sigui Korekto. Trendvlorg nan por haña komo ta bisa kos ei hipoteek mas kuminiente. Pero esaki ta hustifiká e kaso online, kasino online? No, e ta hustifiká den sentido ku un di e kosnan ku mi a bisa tambe òf nos a negoshá ta ku riferonan i nan trahadónan tambe por habri un kuenta na Banco di Caribe ora nos huisbankier. Dus asina e kos a bini ku nos. Anto Bon, si nos tin ku bai yuda pa sinta ku bankonan lokal pa por logra lokual ku Javier a pone den su komunikado ei di e parti di bankonan, nos lo hasié ku mil amor pasobra nos no ke ta tin kuentanan straño pafó, bitcoin ku tipo di kosnan ei, e kuenta sir nos. Nos a kaba di toevallig risibí tambe kinan un komunikado di parti di e e kompania, mi ta imaginá, internashonal aki. Nan ta saka un statement, nan ta yama Random Consulting Limited. Sí, dus nan ta saka un komunikado relashoná ku atrobe deklarashonnan di minister Cooper. Nan ta bisa kinan Anto ku a lansa diferente pregunta regardando atrobe e Random Consultant, e ta yama su mes dus RCL, den game atrobe. E ta bisa kinan ku ta while the company is unable to comment on the detailed terms of its agreement due to confidentiality obligations, e ta bisa kinan, it believes it is important to place certain factual information on the public record. Loke ke ta papia kinan, e ta papia di su scope of engagement. Random Consulting Limited has supported um, esta uh, gaming control eh, mm. for di aña 2022 e ta bisa wow. in the development and operation of the technology underpinning Curaçao's modern gaming regulatory framework. Dus e ta su trabou e ta papia kinan di ke dje. The company designed, developed and continues to maintain the Curaçao um, online licensing por portal, which forms the backbone of the licensing process and licenses. Backbone, no olvida para backbone. Back, sorry, backbone. No, no, pero como backbone. Backbone, aha, sí, dus. Na Malta. Sí, na Malta, dus bo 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 ruggengraat ta na Malta. Dus un kos hopi importante ta papia kinan di dje, ku ta na Malta. Wow. E ta bisa ku in addition, Random Consulting provides a dedicated multidisciplinary team who contributes to the licensing operation, including application processing, workflow management, applicant support, and the administration of licensing system. Dus ta un algun di su kosnan ku e ta hasi. E su trabou ta inkluí e ta development of NOOG licenses, ke ta? Dus NOOGH. E lisensia riba e plataforma ku nan a lansa. Bo tine? Ok. Ku a wòrdu a lansá na aña 2023. E ta bisa e design and implementation of the new licensing platform known as the CGA portal following the introduction of the National Ordinance of Games on Chance, esta e LOC, ku a bini na 2024. E ta host tambe i mantené e technical support riba tur dos plataforma. E ta duna operational and regulatory support for the licensing process, development of real-time domain monitoring platform used to identify licensed operators and disclose any websites falsely claiming to hold a Curaçao's license. Dus e ta hasi hopi trabou di control ku eigenlijk ta loke ku e lòk tabata ke pa e control ku tur eseinan ta mas den man di Kòrsou. Kòrsou tòg. Entonces e lòk a bin pa trese. Awor e ta papia ki nan Wak e entradanan. E ta papia di e feesnan ku a keda papia, di ku a keda pagá na dje. E ta bisa since it commenced in engagement in 2022, Random Consulting has received a total of 3.426.406 euro. Korekto. 7.3 mion. Sí, korekto. Dus akinan e ta papia na 2022 el a haña 15.400, na 2023 e no a haña nada, na 2024 el a haña 884.250, na 2025 el a risibí 2.526.750. Loke ta bisa kinan ku e These figures are reflected in the company's filed financial statements. Notablemente na Kòrsou e e gobièrnu a hasi petishon pa agree to defer a number of payments during the early implementation phase as the above figures demonstrate to support and facilitate the successful launch of the new regulatory framework. This was during a meeting in which many government officials attended, including Mr. Cooper himself. Ki Minister Cooper bo bisa esei? E ta bisa ki nan ku bo tabata tei tambe na momento ku nan a bai di akuerdo ku e numbernan di e pagamentunan ku el a pasa aki. Ami tabata tei nan? E ta bisa, si. Bo kuminsá na e, no, bo ta kuminsá na parti abou di e komunikado, di abou e ta kuminsá aki nan, Notablemente, dus notably at Curaçao government request, Random Consulting agreed to defer a number of payments during the early implementation phase as the above, above figures demonstrate to support and facilitate the successful launch of the new regulatory framework. This was during a meeting in which many government officials attended, included Mr. Cooper. No, si, ami ta... Bon por recall esaki. Recall esaki. Minister Cooper's claim that Random Consulting received 8.3 miyon florin annually e ta demostrabel, e ta, e ta, e ta bisa kinan ku e ta in, inkorekto, e no ta akurat. Okay. Anto e ta, e ta preokupante ku bo ta bisa e montante aki. Sí, dus manera a bisa bo ku e disputa ku a yega na nos djarason siman pasá ta ta fe nos duim nos zuiger. Korekto. E tin su rais kaminda ku tin disputa ku Raad van Commissarissen di òf e e Raad van Toezicht di e Gaming Control Authority e nan no ke nan no ke firma e parti aki. Nan no ke Correcto, correcto. Sí, aproba e sí, parti sí, aki, pasobra sí. nan tambe ta haña kos aki absurdo, lokual ku ta sosodiendo, anto nan ke, nan tambe ta bisa, ey, kiko nos ta bai hasi? Dus ta bisa awor aki nos ta bai investigá. Ok. Anto laga investigashon sali, pero lokual ku mi ta, ami ta kontento ku esaki, pasobra nos ta kuminsá haña klaridat. Sí, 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 Anto nos nan ta a, kuminsá nan a haña, sali dilanti. sí, anto nos ta kuminsá wak ta. Di unda nos ta engage, unda ku nos database ta, unda ku eigenlijk ta nos ta mará na man ku pia na e orishon aki. Anto no esei tabata e intenshon di nos di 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 nos lòk. Ta p'esei bo tin gaming control board. Abo abo mester tin e kos en man. Ta bo mester doño di henter bo struktura. Bo no por ta depende di un portal Ku bo ta mira kinan ta di Mario of ken me, random consultant ku tur e kosnan ku bo a splika ke ta hasi ei, no. E ta e ta sigui kinan minister pa nos termina e parti tambe di nan komunikado ku nan ta saka, nan ta bisa nan ta hasi un petishon na minister tambe den e kaso aki pa korigí sierto di bo deklarashonnan ku bo a hasi. E ta bisa kinan ku RCL now formally request that the minister Cooper disclose unu the source of the claim that RCL received or charged 8.3 million guilders annually. Tambe the documents and calculations relied upon, e ke pa bo bo bin ku e pruebanan. Whether the disclosed information originated from the CGA, esta Gaming Authority, the Minister of Finance or other another public authority, whether the disclosure was authorized, whether the figure includes unpaid, deferred, projected, or unrelated um, amounts, whether the minister verified or, um, the information before publishing it. Dus esei ta puntonan ku nan ke pa minister atendé awor aki, mirando tur e Pero tin tumulto pago ku nan tin. hasi si, toch? El a papia di pago. Tin pago nan hasi Sí, el a bisa nan a risibí tres sierto pago. punto kuater mion. Na 2025, por ehempel, 2.5 mion. Korekto. Dus e Euro. ke pa mustra ta unda bo ta sali ku e Sí. informashonnan, Pero anto anto pa bo Mi, mi kontesta korigí. masha sim, mi kontesta masha simpel. Ami. Ami a enkargá un investigashon. Sí. Ora e investigashon ta kla, nos ta wak kiko ta bèrdat, kiko no. Ami no a akusá niun hende. Mi no a akusá RCL, mi no mi no a akusá Silvania, mi no a akusá niun hende. Un kos a yega na mi orea, komo minister, si mi no hasi nada, e ora ya mi ta kulpabel. Si mi ta bira wowo, mi ta bira kara, anto laga e kos sigui. No, nos tin ku bai duik den dje, anto ta esei mi ta hasi awor aki. Mi ta enkargá un investigashon ku ayer mi a firma e karta ku a bai pa e Raad van Toezicht. E ta bisa kinan ku informashon ku eigenlijk no tabata tabata komo ta bisa konfidensial a wòrdu saká den publisidat, anto e ke pa den e kaso aki bo nan tambe ta rekerí un investigashon into the disclosure of information concerning a confidential agreement. Dus ku ta informashon den di un kontrakt ku ta eigenlijk ta konfidensial, anto minister a saka bini kuné. Meta bèrdat no. Anto minister a saka bini kuné dilanti. E pueblo ke sa unda su sèn a bai. E pueblo ke sa unda su sèn a bai. Korekto, esei ta e kaso. E pueblo ke sa unda su sèn a bai televidente. No, esaki nan ta semper bai nan ta bini ke tipo di zena aki. Nan ta spanta mi ke men di Ami ta mi ta un mandatario di e pais, mi ta responsabel pa Gaming Control Board, mi ta responsabel pa finansas publico di e pais aki y na momento cu mi constata cu hepa tin cosnan di investiga, ta mi deber di haci laga investigacion. Mi no ta acusa nu hende, ni Random Consultant, ni niun hende mi ta acusa, simplemente ni Gaming Control, ni Curaçao Gaming Authority tampoco su directeur ni su raad van commissaris. Simplemente mi ta pidi investigashon. Anto si e investigashon sali ku tur kos ta okey, tur kos ta okey. Si e investigashon sali ku hepa, wanta, tin kos akinan ku nos no ta, por ehèmpel, si sali ku ey nos ta muchu afhankelijk van, pasobra esei tambe e tema ku e mi telefòn awor pa mi pa mi mustra un un dje kosnan ku e entidat ku a aserká mi ayera a bisa hepa esaki no tabata intenshon di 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 e lòk pa bo por mara pa bo por mara bo mes asina na un na un bedrijf anto esei a mi purba kisas mi a yeli rapidamente si mi nos por Pero e ora ei dus e ora e lòk ku tabata tin promé a kambia si e ora ei na esun di 2024 aki ora ei dus esun ku a wòrdu ku kera bin serka ku minister Gijsbertha Tabata hopi diferente kompará ku esun di minister Silvania na 2024 aki. Mi sa, mi ta kòrda ora ku lòk a pasa tambe ta tin bastante kuestionamentu riba e asuntu aki. E tempu ei, segun mi, oposishon a bin ku bastante kuestionamentu. Nami kue un pasashi por ehèmpel ku e ta bisa, Uw voorganger, de heer Silvania, heeft het oorspronkelijke ontwerp kort na zijn aantreden in handen gelegd van een groep buitenlandse investeerders. Onder hun betrokkenheid is de log ondanks de kritiek van de Raad van Advies op enkele kritische onderdelen aangepast. Hierdoor is een stelsel van voorlopige vergunning ontstaan waarvoor de log niet is ontworpen. Ta sigui, ta masha hopi kos bes, ta sigui den e pasi, den e kaso aki. Ta bisa ku bij brief na juli 2023, 3 juli, nan a manda un karta waarschuw Bij brief van 3 juli hebben wij gewaarschuwd dat door het schrapen van de essentiële waarborgen noodzakelijke bestuurlijke grip van de regering op het kansspelend beleid alsmede de grip op de opbrengsten en kosten verloren dreigt te gaan. Bij brief 27 maart 2024 hebben we de heer Silvania bovendien nogmaals uitdrukkelijk erop gewezen dat het raamwerk van de log geen stelsel van voorlopige vergunning kan faciliteren. Op geen, op geen van beide, op geen van beide waarschuwingen is de inhoudelijk gereageerd. Pero el a pasa parlamento, a bai di akuerdo kuné. Sí, p'esei, ke men di parlamento a bai di akuerdo kuné. El a bai di akuerdo kuné. Probablemente e kartanan aki ku e bedrijf a manda no ta no no a duna balor, no a duna oido na nan. Anto nos sinta awe ku nos ta mará na man ku pia na un bedrijf na Malta. Anto e ocho punto tres ei un bia mas no ta Charles Cooper zuiger for su duim, sino esei ta Un disputa ku tin awor aki ku Raad van Commissaris no ke firma e un ke otro. Aha, bueno. Ok, no, nos ta keda, nos ta keda pendiente sigur pa e investigashon. Spera ku esaki tambe tuma luga mas pronto posibel. Sí, esei a mi ta bisa. Laga e investigashon kaba, despues nos ta dal e siguiente paso. Ok, nos ta spera e tuma lugar Pendiente pa mas timely kop durante bo moro bon dia. Danki pa ta den sintonia. Algun reakshon ku nos ta risibí kaba. Nos ta bai pa un break komersial pasobra nos ta ban trata e topiko di AOV i FKP. Otro batata kayente. Otro anto minister nos a kore pa yun pregunta. Iso sa bek. Bueno pues televidente, danki pa ta den sintonia di bo Moro Bon Dia, un otro edicion di Awe Djamas 28 di juli. Bo ta mira caba den sala kende hunto cu nos ta señor Minister Charles Cooper, tanto di VVRP y tambe Finansa, un topico ampliamente cu nos a para tocante loke awor y bo mes a scucha una nos ta para, que men no ke firma mas. Digo bai wak investigashon Enton kaba. investigashon tin un Nos a kaba, trese laga e esaki escoba. e resultado di Kaba. investigashon ta bai wak e ora kon ta bai kontinuá ku henter e Ja. asuntu aki e ora ei. Awor otro di e preguntanan ku ta Oké. bini dilanti minister atrobe henter e asuntu di Javier Silvania aki komo parlamentario pa e partido ku bo ta forma parti dje, ta miembro di partido tambe bo Oké. bisa kinan. Ya hende ta mira el komo un atake. Sigur tambe pasobra despues ku ta tin henter e asuntu di e kaso den korte ku e tabata tin, anto Despues el a cuminsa pone un tipo di campaña, bo por bisa riba. E caso di exoneracion. Corre, es, es, si. Anto, el a cuminsa core un campaña, bo por bisa kinan pa e tin cu bin bek, bo san ke pa mi bin bek, vota pa mi bin bek, etcetera. Anto awor aki es cos cu ta bin aki. Anto hende ta mir'el como cu ta un tipo di atake den su direccion, mirando atrobe si e bin bek ta minister di finansa, e ta bay bin bek como dje, abo ta sinta como minister di finansa awor aki. Broyo den partido. Sí, correcto. Kiko esaki ta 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 berdad hende ku ta pens'el como ta un atake awor aki bek den den skochi di Silvania? No, no, m'a splik'el den mi den e parti promé ku nos a tin. Na momento ku bo konstatá un kos komo minister responsabel, si bo no hasi nada, bo ta bira parti di e problema. Pasobra bo ta sa anto bo no bo no a hasi investigashon. P'esei awor aki, sin akusá nuende, nos ta hasi investigashon, anto wak investigashon kaba nos ta nos ta kana kuné. Dus esei e ta. I Anto a papia ku Silvania si, mirando atrobe ta miembro di bo partido, bo sa pa por papia onderling promé ku henter e asuntu aki a sali pa Wak, puntr'el i papia ku. e punto ta ku nos tin tur Djaluna nos ta nos ta bini huntu ministersnan i i parlamentarionan nos ta bini huntu pa nos sinkronisá. Nan bisa papia tipo di kosnan aki tambe lo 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 subi mesa. Pero ya, lamentablemente ami no a mira señor Silvania na e ultimo reunionnan ei. Dus nos no por papia nos por a papia kuné riba e topikonan. Ok, dus, ok, ok bon, bon, la nos, nos ta continua e ora ei tambe. Laga nos bai un rato pa e siguiente tópico, um, ku ta eh, FKP. Um, FKP, um, nos a atrobe, minister Lasso ei tabata den e ora di pregunta di FKP tambe, ku ta un di tópiconan aki. Kaminda ba bisa hopi fel, hopi um, riba e parti di E añosnan ku no ta entregando jaarrekening. Akinan tambe bo papia di un tipo di investigashon ku ku bo ke hasi pa asina pone nan responsabel. Un deadline. Un deadline, si, exactamente. Un deadline pa nan tambe pa nan por bin esei. Pero ta kon bin ta kada bia di nobo nos tin ku tende e mesun kos aki. Pasobra e asuntu di jaarrekening ku FKP aki no ta prome bia mi ta skuch'el. Exacto. Ta p'esei ta p'esei eigenlijk mi tambe a kansa. Si, si, si. Pasobra mi tambe tende asina tantu bia ku mi sa kada bia ta bin Un kos nan ta, ya mi gusta ni e palabra pero nan ta bira bo. Anto eri komo minister nan a bisa boso kiko, awor si a yega momento ku, pasobra na do na un tres aña pasá ongeveer FKP a presentá un un proposishon na mi persona komo minister kaminda nan lo bai konsolidá Tur e jaarrekeningennan bieu den, bo bisa di dies aña huntu den un of di sinku aña huntu den un, di tal forma ku nan ta nan ta kaba di handle ku pasado, right, jaarrekening wise, anto djei nan nan ta kuminsá met un skon lei. Bon, e kos ei mi a mand'é pa dos entidat pa nan duna mi konseho, STBNO i tambe SOB. SOB a reakshoná bastante positivo, solamente ku un kanteken den ey si bo hasi esey bo por hasi ele, pero bo a pone un kai atrobe den dekadensia, na mi mes esaki ku bo atrobe tantu jaarrekening, tantu aña sin jaarrekening. Esey ta SOB su advis. Esun di Donald de Palm di STBNO tabata un tiki mas kritiko, nan a bisa hey bo sa en prinsipio no, nan ta rekomendá esey. Ora ei, nan a skohe di mes esun ku ta duna nan un alivio, ku ta esun di SOB. Pero mi no ta mira unda e kos ei bini, bini pa kaba. Anto, nan manda mi un, despues di e reunion di, di parlamento ei, kaminda e vragenuurtje, nan a manda mi un karta ekstenso atrobe, bole hustifiká atrobe dikon nos Nos no pasobra nan ta depende di gobierno pakiko ke semper bai tira e bala bek pa gobierno. Ja, ja, ja. Ami a manda un karta pika bek, mi a bisa tende ami ta keda lokual ku mi a papia den den parlamento, mi a manda un karta pika bek pa señor Con bisande ku no. Mi ke haña hopi lie e bosan bosan akshonnan di konsolidá jaarrekening manera a palabrá i asina ei pa bosan ta al dia ku bosan jaarrekening. Pasobra jaarrekening ta importante pasobra e ta un stuur pa e gobièrnu, e ta un stuur pa bo mes komo entidat. Si bo no tin jaarrekening eigenlijk bo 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 ta hasiendo un fout garafal komo entidat. Pero ora kon kon e ora ei Pasobra gobièrnu ta keda duna supsidio, duna duna sèn sí. Sí, korekto. Pero bo no sa unda bo sèn ta bai. Awor ta kon e ora bo ta keda duna un hende sèn sin bo sa ke sèn ta bai. Mi ta komprondé e parti ei. Ta p'esei mes a yega e momento ku ku awor aki si ta bai pone brek si si no bin ke yara ta p'esei tambe nan no haña tur e sèn e sinku miyon ku ta bin fe mi. Pasobra sinku miyon ta bin fe mi, shete miyon ta bin for di SOAW. Oké, oké. Ta parti supsidi, ami ta parti di beheer en onderhoud. Ja, ja, ja. Anto, e, ami, ami duna awor aki, ta dor ku nos tin e disputanan aki, nos ta bisa pasobra nos duna mitar. Oké. Nos duna 2.5 miyon, Ja, en ja, bes di sinku. Anke ku parlamento a voter akort pa bai sinku, pero mi no ta duna sinku ainda. Mi ta, mi ke mira, mi ke, mi ke palabrashonnan ku nos a hasi awor aki sa serio, pa asina e, e jaarrekeningennan esun konsolidá. Tur e ainan huntu subi mesa, anto Djenanan pa bo no kai bek den dekadensha. Esei ta lokual ku nos nos ta bai logra. Awor tabatin un investigashon tambe di Algemeen Rekenkamer ku tambe manera mi a komprendé a wòrdu pone on hold pa falta di informashon di parti di gobièrnu? No, esei mi no ta na altura di dje. Oké, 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 no ta altura di dje. Di parti di Algemeen Rekenkamer? Sí. Mi sa ku Algemeen Rekenkamer pa outorisá pa drenta FKP mes. Mi sa por ta la pasa via di parlamento ku parlamento No por. no a hasi asina Si no? si FKP no ke pa algemeen Ok e por ok drenta. ok ok no Y si cuminsa tin ta tin un clash asina mi sa Si por tabata kore tin asina. algo asina esei ta berdad. Parlamento ta ke pero Ku FKP no a laga nan no a laga nan drenta drenta. esei ta berdad ok awor e parti di mantenshon si ta keda un problema atrobe gobierno ta responsabel at the end of the day pa parti di bibienda popular, bibienda di públiko. Anto nos ta mira ke ta bai di nobo ke parti aki ta keda falta. Sí. Awor tin un kos einan sí, no? Sinku miyon ta un druppel op un gloeiende plaat. Pasobra si bo wak eifonan bai pone un sifra na achterstallig onderhoud, ke men onderhoudnan ku bo no hasi atraves di hopi aña, e ta di sigur e ta subi riba un par un par di dies miyon, un par di dies miyon, por ta trinta, kuarenta, sinkuenta miyon, no sa kuantu. Dus si parlamento ta na bo solamente outorisashon pa sinku miyon, Eri bo por onderhoud na sinku miyon. Bo por bo por onderhoud na diesinku ni binti miyon. Bo comprende? Dus ta lokual ku parlamento ke meni ora parlamento tira koi riba mi, mi ta tira el bek riba nan. Mi sa ok, si bo ke pa FKP onderhoud mas, anto eri bo tin ku duna mas. Ta bien serka ku kòrabon ku tur kos a subi. Ke meni onderhoud kostennan tambe a subi. Anto eri tòg ta sinku miyon parlamento ta voteer pa beheer en onderhoud. Ken beheer ta un parti plus onderhoud. Dus einan atrobe bo bo tin ku kita parti di beheer en ta sobra un por ta mi sa kuantu kuater kuater miyon of kuater punto algu miyon pa pa onderhoud. Kual e ta hopi tiki ke men bo tin ku make a choice hoor ey bo sa na kua bario bo ta onderhoud e aña aki anto ta ki tipo di kos ta Esei kasi nan a pone tambe ta kasi kushina bo ta onderhoud of ta dak so ku ta lek bo ta onderhoud. Ken bo tin ku bai den un mode kaminda ku ey kiko mi ta bai onderhoud pa e sèn aki. Anto Mi tin ku bisa ku tur sinseridat, sin ke akusá nun hende, ora un kos no ta di bo, bo ta bo ta ga om kuné otro ku ora ta di bo. Ta p'esei ami ta kere i mi ta trahando riba un lei, ke men e lei lo bai pasa parlamento, ami ta kere lo yega ojalá ke yega parlamento e aña aki, mi ta spera, anto riba manera a inbolto parlamento debatí i vota riba dje ku ta e lei ku mi ta bende tur kas di gobièrnu. Korekto. Esei mi ta wak e pueblo den su kara, mi ta si mi ta trahando riba un lei pa mi haña outorisashon di parlamento pasobra propiedat di pueblo ta parlamento so por duna bo outorisashon. Un minister no ta outorisá pa bende nada. Ta parlamento por outorisá bo pa bende. Dus mi ta trahando un lei pa yega na parlamento pa parlamento duna outorisashon pa bende tur kas di gobièrnu. Awor aki ta solamente e kasnan ku den un lei na 1962 ta aangewezen por bende. Algun den Koraal Spek, algun den Brievengat, algun den Montaña Bou, algun den Kustbatterij? No, Kustbatterij no. Esun Kaya Merida, Sint Jacobs, algun algun kas, no tur tampoco, den mesun bario, masha straño, kaya. Kaya Jules Plazini number 3 si por bende pero number 5 no. Ah, ja. Tutu. Dus kiko mi ke mi ta bezig kuné un lei pa bende tur. Anto ora e kos ta di bo, e ora abo ta responsabel pa bo onderhoud di bo kas. E ta libra gobièrnu. Anto ora nos ta bai riba un sistema e ora nobo ku e sistema di Mi Kas Awor, ok? Ku tambe nos a papia uitgebreid riba dje den pasado. Dus si mi ta bezig e ora ei ku un un lei pa nos por yega na bende. Kiko ta bira e doló na kua na kua Prijs. prijs bo ta bendele? Sí, sí. Ami ta di opinion, anto esaki ta un opinion personal, pero por ta abo of ken of e parlamentario por tin otro opinion, ami ta kere ku e kasnan mester bai lo mas barata posibel. E los mas barata posibel laga nos diskutí ta kuantu e ta. E ta 5000, e ta 10,000, kuantu e ta? Esei, sinta aki nan mi no por bisa pasobra ta e huristanan ta kibrando nan kabes ku e tipo di preguntanan ei, pero dikon ami ta haña ku ora bo a biba 40 aña, tin bes hasta mas ke esei den un kas di gobièrnu, anto e ora ei bo mester paña un kòrting supstansial. Na e riba e cas ey, especialmente tambe cu su onderhoud, Claro, su, gobierno su, su no, valor. no, Sí, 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 no sí. a haci u, no a haci e onderhoud gedegen, ta nifica cu bo, bo mester paña un korting substancial. En tabes mi ta bisa, awor aki mi bisa bo ta cuanto e cas ta over de toonbank, pasobra ta parlamento por dicidi esey, pero nos tin cu bin si cu un cuminda pa parlamento discuti riba dje. Anto Ja, riba ja. esey nos ta awor aki pa hinca den otro Kon kon pasa esei? Au bende as it is, bende as it is. No, semper asina ta bai. As is where is, sí. As is where is. Sí. Sí, sí. Solamente na ki bedrag. Bo mende? Si bo si bo kue e bedrag, por ehempel. E taxatiewaarde. Mi ta mi ta riska di bisa bo ku e marktwaarde di un kas di Koraalspecht e ta e ta setenta, ochenta mil. E marktwaarde. Awor bo bo ta haña den e mesun lei di diesnuebe seis dos ei E kas kaya San Barco number 14 e ta para bo bo ta bende pa 5000 florin. Mi ta bisa un bedrag ora ei. Ke men di e ora ei ni mas ke marktwaarde awor ta 80 of 70 pero den lei ta para ku ta 5000 bo mester a bende. E ora ei bo ta bende tur pa 5000. Ei bo ta. Bo ta comprende? E discusionnan ei. Awor e kai ku respect tin curá. Awor esun di, mi ta kue un kai Cerro Fortuna, e tin curá? No, casi nan tin curá. E prei, e prijs di djesun ei mester ta e mesun kos ku e prijs esun di Coral Specht of esun di Domi. Bo sa? Ke men di e discusionnan aki mester bai hiba Hinca nan den e ley, anto pa asina ey ora ke yega parlamento nos discuti cu otro, anto nos yega na, si nos tur wak e pueblo, sin papia over populismo ni nada, ami ta kere door cu gobierno no a onderhoud e casnan aki na drechi, ya ta un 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 cos cu bo mester duna un korting substancial na dje. Anto e ora ni mas ke marktwaarde ta halto, bo no por bendele na e e pueblo anto anto un cos si bo no ta bendele cu hende cu no ta den e cas como ta bien bo ta bendele cu hende cu a sufri den e cas ey hende cu tin e cas ey whatever mas cu dos aña asina ley ta bisa mas cu dos aña bo tin bo ta come en aanmerking pa bo cumpre E ruta ei nos ta bai. Awor, e ora ei, mi pregunta ta ku e sèn ku ta risibí, pasobra ta risibí sèn si di e hür ku tur hende ta ta paga ei. Bon, bo sa e doloi ku a bai te korte, tòg FKP a hiba korte i FKP a gana. Ami ta sugerí e hendenan si, no, ku paga bo paga bo kas si, pasobra e hürnan ta barata. Cierto, Dus si sí. ni e huur barata ei bo ta paga, e ora ki bo ta bin papia ku mi di onderhoud? Kuminsá na paga bo huur. Bo komprende? Dus anto e e nan bisa si mi no ta era FKP saka un mi tine, mi tin e dokumento ei, nan a mustra mi kuantu porshènt, i e porshènt ta haltu, ke men mi ta kere kasi 40% di hendenan ku ta huur kas di gobièrnu no ta pagando kas. Anto e ora ei Aha, anto ora bo bai, ora bo bai pa tuma akshon pa pa saka nan, anto e ora ei bo ta inhumano, bo ta abusador, bo ta tur sorto di kos. Pero wes awor aki a duna FKP pretu riba blanku ku tende bo tin ku tuma akshon pasobra mi no ta na outorisashon pa bo bai terugwerkende kracht. Wes wes Sí, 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 FKP korekto. Sí, sí, bo sí. no ta bai kobra nan terugwerkende kracht. Bo bai te sinku aña si mi ta ra bo bai. Esei wes a bisa den su vònes. Pero awor si FKP bai kuchu kuchu, anto e ora ei ami no ka yami ku tin ku bai bisa señor Con, ey bo sa no bai kuchu kuchu pasobra e ora ei ta bira bisa mi ah si. Bo mes ta intervení riba un kos ku wes a bisa mi. Ke men di, e mensahe ta na e pueblo ku ta hür kas, kumpli ku bo deber. Bo ta den un kas di hür, no ta pasobra di gobièrnu, bo ke men di ku bo no ta paga. Bo ta hür un kas, bo tin e kompromiso, bo tin un kontrakt di hür, bo tin ku kumpli ku e kontrakt ei. Punt uit. No ta pasobra nan no a mantené bo kas. No ta pasobra nan a mantené bo kas bo no bo ta paga hür. Esei wes a bisa bon kla. Bueno pues televidente nos a puntra bo ku pa bo manda bo pregunta anto nos tin ku respetá nan tambe pasobra nan ta se kiko bo tin ei. Ata mi tin akinan Minister Silvania ta pone amnesia, falta di memoria a dal Cooper den mòru bon dia. Eso si. Ai si. Esei el a kaba di post? Esei el a kaba di post. Ki, si, kiko ta bo, bo reakshon Ai no, mi ta reakshoná riba Silvania. Lag'é pa lokual ke ta. Ok, ok. Ok, bai, bai un preguntanan di públiko? Si, Ok. bo tin pregunta. Si, nan ta puntra kinan danki pa interkambiá ku nos. Kuantu kas propio di nos pais a resta? 3500, 3600 ongeveer. Anto tur minister ta enfoká pa bende esaki e 3000 ei? Sí, pasobra dikon pasobra nos ke bai na un nieuwe volkshuisvesting nobo, un maneho nobo di kas. Anto esei ta mi kas awor, ke bo tin ku kaba ku e historia, ke men di esunnan di pasado, anto pa bo bai den un nobo. Kuantu leinan tin ku ta dirigí vivienda di nos pais den su totalidat? Kua lei a ser stipulá pa por bende e kasnan di woningbouw? Kon yama e lei? Segun mi E lei ta ya of ta basic? No, no tin, laga mi bisa, woningbouw ta un un otro capítulo. No tin de ber cu casnan di gobierno, ok? E ta e ta e ta un NV di gobierno. Anto e ora e tin awor aki apenas 35 casnan sobra. Te casnan na Abrahams cu e casnan na Tera Cora. Nan ta doorstroomwoning nan tabata ta, pero e na keda bibi nan pa semper. Anto awor aki e hendenan cu ta biba den e cas, e 35 casnan cu a sobra, Nan ke pa nan bende nan pa dòria dos plaka. Anto esei no ta bai. Bo tin ku bende nan pa lokual ku nan ta bal. Anto lokual ku si nos ta bisa hendenan ta nos ta respetá. Por ehèmpel si abo tin un 70 aña whatever anto bo no por kòm e aanmerking bo hipoteek, nos por permití pa bo yu kumpr'é pa bo Ah, ok, na bo nomber. Sí, sí. Esei si nos ta hasi. P'esei e kasa di woningbouw. Nan, nan, nan ta na benta, ke men kasa di woningbouw ta na benta. Dus mi ta traha un lei pa e kasnan ei wòrdu bendí. Nan ta na benta kaba. Solamente hendenan ku ta biba den dja no ke, no ke paga pa lokual ku nan ta bal. E kasnan di gobièrnu, ok, manera mi a splika, tin kasnan ku p'e lei di 6 2 si ta ku nòmber i tu nan pa bende. Solamente ku nan dor ku nam en tu nan pa bende, pero su bisiña no. Anto i esunnan di Seru Fortuna no, esunnan di Kustbatterij no, etcetera, etcetera no. Asina tin mas. Nan ta total 3500 ongeveer. Eseinan nos a traha un lei pa bende, pa por por pone tur na benta. Anto esei, esei mi ta trahando riba dje. E lei no ta kla ainda. Anto tin kuantu tempu asina? So tin Mira bisa, mi ta spera ku e lei por yega parlamento, pasobra tin ku pasa Raad van Advies, tin ku pasa un par di kaminda mas, SER, etcetera. Dus si e lei yega parlamento na december ongeveer, por ta ora aña bolto nos ta trat'el, anto rei por ta otro aña ei. Ku nos tin outorisashon nos ta kuminsá bende kasnan. Mas di e preguntanan ku ta drenta, nos tin ku kumpli ku nos televidentenan ku ta sigui ku nos. Puntra pa mi tokante shen florin ku mi a risibí un bia i despues ketu. Esei ta pa e yudansa di gasolina, kost di bida. E shen florin. Kost di bida. Sí, esei ta e shen florin ku nos a bisa pa tres luna largu. Nos nos bai tres luna mas. Esaki tambe ta un, ami duna bo san e komo atrobe un kos bon, un primisia. Ku nos a nos ta bai nos ta bai hasiele tres luna mas. Keme nos ta bai yuda tres luna mas personanan ku tin derecho riba dje. E shofer di bus etcetera, konvoi, esunnan di voedselbank i esunnan e penshonadonan i tambe e kobrador di onderstand tur lo bai haña tres luna mas. Nos ta tene pa tres luna, nos ta bori rèki ku tres luna mas, so ta ainda e problema i nos tin espasio finansiero pa kesei. Awor ta bin e e kos, si bo no haña baña un luna si un luna no, e ora bo tin ku ta serka e entidat ku a nabe e promé bia pa e wak ta dikon e no nabe. Ke men di, si ta un penshonado bo mester ta na SVB, si ta esun di onderstand bo mester ta na SOAW. Dus esei ami ta sugerí e televidente ku a manda e pregunta ei, depende ta ke tas, of. Den kua kategoria ta kai ku ta un penshonado mester na SVB pa reklamá òf na SOA. Bon, si laatste pregunta por nos bai un korte komersial. Kon a para ku shin dies miyon di APC ku a keda tras na Giro na momento ku Giro bai fayit? Si minister ta na altura di esaki. No, no solamente esei, ta tin asuntu tambe di diesnuebe miyon di FKP ku tambe Tin tin ta yen entidat ta ña Refineria Kòrsou òf Refineria Isla tambe ta tin sèn. Tur hende ku ta ku ta tin sèn na giro, nan sèn a bai pèrdí. Nan bisa asina aki. Claro, no tin mas. Lastimamente, si. APC di Tabatin hopi hende ku ta tin riba tantu sèn tambe einan ku Sí, 20 mil un cosina. Sí, correcto. Tur a bai perdí. Esei ta esei ta reglanan bancario cu tin ora cu un cos asina pasa cu un banco bai failliet, manera Giro bai failliet. Dus ya, ta di lamentá y ta ta pa nos siña les fe dje pa e tipo di cosnan no pasa mas den nos comunidad. Ya pa tene televidente, danki pa hasi bo pregunta. Si te contesta cu Minister Cooper tin, Se fue. Nos ta Esey bai. ta un break comercial pa nos bin bek e parti final hunto cu Minister Charles Cooper cu ta invitado awe hunto cu nos Jermoon. Sí, sumamente interesante. Nos ta bai p'e break. Hey, nos ta continua cu bo Moro Bon Dia hunto cu Minister Charles Cooper, Minister di VVRP y tambe Minister di Finanza. Manera Jomon a indica, dos ministerio cu ta bisto bisto Sí. tur locual cu ta sucede den nos comunidad. Anto eh, ta dos cartera sumamente pisa y naturalmente eh, señor Cooper ta carga esaki. AOV, eh, Jermon, eh, un televidente aki ta rogando pa su pregunta. Nos disculpa si nos a faya algun pregunta pasobra un cantidad di pregunta ta drenta. Cu finansa di Kòrsou ta hopi bon, dikon no por subi AOV? Pregunta. Dikon no por hasi un manera pa pensionadonan di 70 aña bai ariba stop di paga belasting of paga mitar di loke nan mester paga, asina por cumpra suplementonan pa yuda nan salud entre otro? E pregunta. Esei ta punto berdad cu nos a menciona. E pensionadonan ta sclamando di berdad cu nan situacion. Anto mi por comprende, nos no ta pensionado ainda, pero nos tin cu yega na un dia. Anto si ta asina bo tin cu bay cay den pobresa, anto nos sa atrobe di cifranan di pobresa, principalmente di esnan cu ta cay den pension aki na Corsou. Kiko nos ta hasi komo gobièrnu pa yuda? Nos sa ku tin vergrijzing, a papia di verdubbeling di e 65 plussernan den sifranan. Kiko ta hasiendo pa nan? Pasobra ni e AOV ku mester a wòrdu indeksá no a wanta indeksering un ratu. Nan ta papiando riba dje, nan tin ku paga belasting riba nan penshun ku ta ku ta masakrá nan bo por bisa. Kiko ta pasando? Anto anto foral si minister papia di nos ta bayendo hopi bon finansieramente. Sí. Um, lami, lami mm -hmm. buta e kos den e konteksto korekto, sí. Um, AOV ta un fondo ku ta bankarota. Mm -hmm. E fondo, no awor ki 20 aña, e ta bankarota. Kiko gobierno di turno a hasi pa tòg sigui paga? Um, nan a kue e fondo ku ta bankarota ei, Nan inkele den un totalidat di otro fondonan. Nan yama e schommelfonds. Ja, correct. Anto er tin fondo ku si ta breng op bon bon ja, bon sèn. Anto ta kompensá e fondo ku riba su mes e ta fayit. Awor, Dikon nos yega asinta aki? Pasobra antes nos welanan of mas prome tabata haña dies, diesinku yu etcetera. Anto awor aki nos ta nos generashonnan ta haña tres yu, dos yu of niun yu. Un ta sinti ku bo tin un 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 banko ku sèn aden anto segun e verdubbeling ku bo papia di dje ta yega anto bo ta kue e sèn anto paga. No, ta esunnan ku ta traha awe ta paga pa esunnan ku a yega na penshun. Esunnan ku tabata traha anteriormente a paga pa asina. Ke men di awor di kada dies hende ku ta kobra penshun apenas tres ta traha pa produsi e sèn. Bo ta comprende e problema? E problema ta grave. Dus di cada dies hende cu ta cobra e pensioen di BS, ta tres hende so ta traha pa produci e prima ey, paga su primanan pa nan por, en ta houdbaar. Anto ta pesey e otro fondonan ta bulando aden. Pero. Ya kaba nos ta mirando ku e fondonan otro ei no por want'é na 2029 pa e kantidat di hendenan ku ta bien serka den e vergrijzing. Esei ta e problema. Awor, kua politiko no ke haña un skor riba e parti aki di duna nos grandinan tur sort di kos? Pero e realidat ta asina ku si bo bai hunga populista Anto subi aov, anto bo no tin, bo, bo no a subi el ku algu struktural, ke men un entrada struktural ku bo ta hasi. Pasobra aov, bo, bo, bo bisa bo ta subié, bo no subié pa un aña, despues otro aña bo ta bah'é. No, bo, bo bisa bo ta subié, e ta struktural. Dus, awor, ora mi bisa entrada di pais, òf pais finansieramente ta bon, pasobra nos ta kobrando Mas ku lokual ku nos ta haña den, pero mi no, e ta insidental. Ke meni no, e, e ta un sèn insidental. Pero mi por hasi algu insidental kuné, mi no por hasi algu struktural kuné. Bo ta komprende e, e verschil? E nan ta kue kos, link nan otro, pero bo ta hinka e E ora ei aki rato bo bai skohi populista, e fondo no solamente AOV ku ta fayit kaba, e schommelfonds kaba na 2029 ku ta bai fayit si nos no hasi nada, e ora ei no tin pa niun. Pero pakiko bisa e indexashon ta lei anto? Kumpli ku lei na dos e E e vonnis ku meneer Everts a hiba SVB dilanti, E den wes a bisa bon kla. Wes a bisa, anto tur hende ta pasa riba pasashi ku wes a bisa. Wes a bisa, ta gobièrnu mester duna si ta bin indeksashon si òf no, basá riba gobièrnu tin ku wak su parti finansiero. Ke men di esei wes a bisa bon kla den den e vònis ei tambe. Dus nan ta wak un pida so di e vònis, pero nan ta wak e totalidat di e vònis kaminda ku wes wes a bisa bon kla. Dus i i un bia mas si Pa populista si bo por hasié, bo por hasi tur kos pa populismo, pero e ta responsabel, ami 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 no ke pa mi grandinan 2029 no kobra nada. Mi ta preferá di traha riba kos struktural, pa entradanan struktural, enton esei nos trahando riba dje, por ehèmpel ya kaba mi a manda e entry fee, e lei di entry tax, ku ta bai produsí 75 miyon den promé aña i 90 miyon den di dos aña, etcetera. Esei ta struktural. Asina mes tin un question mark einan, yo laga turismo keda bai bon manera ta bai, pero e ta mustra, tur kos ta mustra ku e ta ku e ta struktural. Anto e ora ei si bo ta subi e AOV su. Awor kiko ta e kompromiso ku nos ku di MFK a hasi i nos ta bolbe ripití e kompromiso ei? Den kampaña nos a bisa nos ta subi AOV na 1500 florin. Korekto. Ok, den e periodo di gobernashon ku nos, si bo duna nos e konfiansa. Ke men, awor tur hende ta kere ku e promé dia den e kuater aña bo mester subié na mil, 1500. No, den e periodo di gobernashon nos lo subié na 1500 florin, ke men na 2029 ora nos ta bai elekshon, Tur esunnan ku ta biba na Kòrsou ku ta kobra AOV so, esunnan ku ta biba na Kòrsou ku ta kobra AOV, nan lo haña e oumento te na 1500 florin, garantisá. Esunnan ku ta biba na Kòrsou ku ta kobra AOV so, Esnan ku tin otro penshon aserka, nan lo tin ku warda. Esnan ku ta kobra AOV so, garantisá nan lo yega 1500 florin pa 2029. Kon nos a basa esei? Nos a kabi duna shen florin aña pasá, struktural, i e promé di yanüari awor nos ta bolbe duna shen, whatever, ban di shen florin atrobe. Asina ei nos a sigui sigui his'el tur aña, pa asina ke na 2029 nos ta hopi serka di 1500 florin. Pa luna pa esun ku ta kobra OP. Bo ta bo ta konsidera tin esunnan ku di wanta ta bay. Sí, pero. Esunnan ku no ta risibí, ku no ku ta haña otro, nan ta mira esnan di e ta e ta riba e gelijkheidsbeginsel. Ami ta transparente, ami ta papia realidat, mi ta papia e lokual ku por. Pasobra si no, na 2029 e no tin pa niun. Awor, un punto tambe ku mi a mira den loke ku e eks minister di finansa a bini kuné dilanti ta den e asuntu di gaming aki mes ku el a papia di e binti piko miyon ei ku for di e sèn aki por yega na e 1500 ei pa e AOV. Tambe ta un kos a bisa hopi struktural ke men di si si ojalá ku nos por no no ojalá ku no binti 25 miyon whatever ke ta produsi awor aki ojalá ku e lokual e karta ku mi a lesa for dje awor ei. di esun ku a traha e lòk na 2020, su intenshon tabata pa e lòk produsí riba doshen miyon. Ke men di, lo mi tin un bes sinta ku hende asina pasobra e ta zona muzik den mi orea, pakiko pa mi por solushoná e problema struktural ei ku tur hende ora ei por haña un oumento na moda di papia di aov i no solamente esun ku nos por duna awor aki responsablemente. Ke men di, Ami ta habrí pa Dus esei e tipo di ta un kosnan. opshon tambe ku bo por bai Sí, i buska tin riba mas dje. tambe. Nos nos ta papia di sugar tax ku Korekto. tambe nos nos lo ke bini kuné ku tambe ta bira un kos struktural. Sí. Tambe ta bin un par di kos struktural ku anto ora bo tin e kosnan entradanan struktural Struktural. bo por hasi e kambionan struktural den Ok. bo AOV. Pero no ku un kos insidental, ey m'a kobra sinkuenta miyon mas tantu ku den e promé kuartal ku m'a m'a plania. Mi por bai, mi por bai hasi koi kuné, mi por hasi kos eenmalig, mi por duna un, i kòrda ku nos tin yen kos ku a slanan ku a kai, giro, ku nos tin ku komprendé nos pais, mi sa pa kuantu aña pa ku pagamentu di giro, bo sa kon? Esei esei di Enia. Enia, ne, mi ta bay. Sí, Korekto, miyon. sí, E Enia, politikonan sí. ku ta bisa ora ku kos ta bayendo bon pa Kòrsou, super booming, pasobra e e No, e kos ta bayendo bon sí. Ok. Ami ami no ta esun ku ta bisa e kos ta bayendo bon pasobra Nos no mester sende Hulanda. Antes nos tabata bay bedel na Hulanda. Awor aki nos nos bisa Hulanda, nos ta bedel na Hulanda pasobra nos mes tin nos nos entradanan ta cover locual cu nos tin cu haci awor aki. Bo sa No kiko ta ta cos kos, structural. bo sa kiko ta kos minister, e ta e papia ta keda zona asina anto tin sèn, tin bon, pero e no ta refleha den e suidadano su potmoni. Anto loke ku mi ta sinti falta di dje kada bia ta ku anto nada kontra atrobe e e e klase abou ku ta mas vulnerabel, ku tin mas mester di sosten, pero bo tin e klase medio ku mi ta haña ku hopi bia boso ta lubida riba dje. Ku atrobe ta abo ta esun ku ta paga mas tantu belasting, abo ta esun ku tin ku Bo ta gasta mas tantu, bo ta laga e ekonomia ta drai riba e lomba di e middenklasse, ku kada bia bo ta mira atrobe tambe, pasobra at the end of the day, minimumloon ta subi, e ta e ta e ta indeksá kada tantu tempu, tur aña, si tur aña, korekto, ta subié, pero bo ta e klase medio sosial si ta keda einan wantá. Dus un beki asta poko dia ora na mi mes a para ketu riba kiko minimumloon ta, anto kòrda atrobe nada kontra di esun ku ta kobr'el, pasobra E ta tiki por tambe, e ta keda tiki. E ta e ta 2100 algo asina ei. Anto bo ta pensa atrobe e juffrouw di skol ku a studia, ku ta den e middenklasse, ta gana 3000, un beki e minimo loon ta yega seka dje asta. Ki nos ta hasiendo pa e klase medio ku ta karga bo ekonomia, ku tin tur e yunan, ku ta paga su belasting, ku tin ku move ku transporte ku ta bira asina karu? Mi ta na bo, mi ta na bo atrobe un primisia. Ok, nice. Nos ta, nos ta trahando riba un lokual se yama un veegwet. Veegwet ta, e ta, letterlijk, e ta veeg tur e kosnan ku durante yen lei di belasting tin ku tin ku wòrdu kambiá. Nos ta hinga den un lei, nos ta yama veegwet, ok? Den e veegwet ei hustamente pa e juffrouw di skol ku e meneer di skol nos lo bai mira un insentivo. Es mas, mi por hasta bisa bo ma para riba pa kambia algu diskriminatorio ku den e kaso aki sun prome ku mi tabata bezig kuné pa ku e parti di na e kier a duna eerste graads un tax benefit di 2000 y pico florin pa aña, dus ke no ta paga belasting riba dje, anto pa e pa e tweede graads mil y pico, anto pa e juffrouw y meneer di school den fundering onderwijs nul. Middenklas. Dice no. Tur tin ku haña. Dus den e veegwet ku lo bay bini, ojalá ke pasa prome ku aña kaba, ta bay bini e ora ei un un insentivo di tax pa kesei. Un otro parti di e primisia di e veegwet ku tambe lo ta bon pa bosan tine komo primisia ta ku nos ta bay introdusi bek, ami Minister di Financiën, Parlamento su outorisashon, nos ta bay introdusi bek E bo ta kòrda tin 3500 florin bo por a trek af for di bo bo onderhoud pa bo kas. Ok? Bo ta kòrda koi? Anto bo mester a bin ku papel di tur e bedrijvennan ku bo gosi. Bon. Nos ta besi el 5000. E aftrekpost ta bira 5000 anto bo no tin nodig di overleg nada. Minister, danki. Danki p'esei, pero nos tin wanta aki nana. Pasobra minister ta bini bek serka nos pa nos hasi mas i mas amplio, si por abo, ami, e mete klasenan Pero ku ta grab'é pa ser. Sí, nos tin ku grab'é pa pas'é, klaro, tin mai den telenotisia. Nos ta bai den telenotisia tambe. Danki pa ta den sintonia. Esaki ta tur kos pa bo mòru. Bon dia, Danki, djawe. Nos minister. tin ku kòrta lamentablemente. Danki pa e interkambio. E ta bin bek. El a indiká esaki kaba. Tune un par di siman p'e traha pa nos bin ku update di lokual minister di Finansia VVRP a Yes. bisa. Danki, minister. Felis dia. Tur kos bon. Chao.